Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Tin-Hungh hnamv mbuo, bun ninh nyei ndoh dorn njiec naaiv baamh gen weic oix njoux mbuo. Mbuo haih kaux Yesu zoux nyei gong ziouc duqv ziangh maengc, duqv Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh, duqv yietc liuz nyei siang ziangh maengc, weic zuiz-mienh zipv Yesu zoux Njoux Ziouv. Sienx Yesu maiv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo, taux daauh yaac taux mueiz. Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv yiem. Mbuo haih hnamv Ziouv Yesu weic zuqc ninh hnamv mbuo ndaangc. Hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc ei ninh. Haaix dauh ei jienv Ziouv nyei waac zoux, wuov dauh hnamv Tin-Hungh. Zuov Ziouv zoux, zuov Ziouv ziangh, biux mengh hnamv. Laengz zingh Ziouv bun maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc, weic duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh, duqv siang-ziangh maengc yiem Yesu. Naaiv nyungc maengc kungx lorz buatc yiem Yesu. Sienx Yesu maiv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv mbuo. Yesu daaih liuz aengx nanc daaih. Yesu daaih weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se zien hnamv, se siev nyei hnamv. Yietc liuz nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv zoux hnyouv ndaauv, hnamv zoux hnyouv longx. Hnamv maiv mueic jieqv, hnamv maiv ceng-hlo. Hnamv maiv zoux maux, hnamv maiv sienx fim. Hnamv zuqc ziec leiz, maiv qiex jiez siev. Hnamv sin nqoi zuiz, hnamv zipv zien leiz. Hnamv diev duqv kouv, maiv noic maiv qaqv. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo laanh hnamv laanh. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz maaih nzengc. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, ziouc maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Naaiv se kuv fienx, naaiv se zien hnamv. Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei Dorn. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Yesu. Maaih zipv zien hnamv, maaih yienh nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv meih yietc liuz nyei hnamv. Ziouv, meih gengh hnamv yie, yie ganh se domh zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh bun cingx ninh ndongc haaix hnamv yie, dongh yie corc zoux zuiz, Giduc weic yie daic. Yie gauh Giduc Ziouv duqv njoux. Ziouv, meih gengh hnamv mienh, zuiz-mienh mingh leih go meih. Meih baaix meih nyei Dorn, Ziouv Yesu, daaih njoux yie. Yesu zuqc daaih bun zuiz-mienh caux Ziouv horpc hnyouv, duqv ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haiv nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo cingx haih laanh hnamv laanh. Zien hnamv mienh nyei hnyouv se kungx yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv mienh wuov dauh biux mengh ninh se Ziouv naamh nyouz. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorngv. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haiv nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, Ziouv gengh hnamv camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haiv nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Se gorngv mbuo duqv caux Ziouv Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei qiex benx siang-zeih daaih. 10 nzangc jaax yie duqv zipv Ziouv nyei korv-lienh. Weic 10 nzangc jaax Ziouv nyei en liouc taux yie maengc. Yietc zungv nyei hnamv dongh yie duqv zipv, hnangv wuom liouc cuotv, hnangv mbiungc liemh njiec. Yesu ganh zuqc dingc daaih, yie nyei zuiz duqv nzaaux nzengc. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie, meih nyei nziaamv liouc cuotv weic nzaaux yie nyei zuiz. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie. Yesu maaih norm dorngx, Ziouv nyei korv-lienh yietc liuz maaih njongc. Maaih norm dorngx, Ziouv nyei en liouc cuotv ndoh yaac jangx. Yie duqv buangh Ziouv hnamv yie wuov dauh, Ziouv nyei hnamv liouc jiex buangv yie hnyouv. Weic Ziouv nyei 10 nzangc jaax yie nyei zuiz duqv nzaaux nzengc. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie, meih nyei nziaamv liouc cuotv yie zuiz duqv nzaaux nzengc. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie. Yesu, yie nyei hnamv yiem Ziouv, yie buangh hnyouv yiem Ziouv. Ziouv zuov yie nzuonx, Ziouv dorh yie maengc. Yie qiemx nyei nyungc-nyungc, yie lorz buonv yiem Ziouv, yie buangh hnyouv yiem Ziouv Yesu. Weic Ziouv nyei 10 nzangc jaax yie nyei zuiz nzaaux nzengc. Yie zipv Ziouv nyei hnamv, yie zipv Ziouv yiem maengc. Weic Ziouv nyei 10 nzangc jaax yie laengz nyunc fungx yie maengc. Ziouv gengh beiv fuqv haic, Ziouv gengh mbuoqc horngh haic. Yesu. Ih hnoi yie hoz dauh gorngv taux gorngv hnangv haaix nor hnamv Ziouv yiem hnamv ganh nyei lungh ndiev. Meih mbuo mv zuqc cai orqc, mbuo yiem ih gitv lungh ndiev naaic mbuo hnamv ganh nyei mienh camv haic. Hnamv ganh nyei nza'hmien buonc, hnamv ganh nyei jauv, hnamv ganh duqv longx, ziex nyungc naaic camv gorx. Mv baac Tin-Hungh ninh njaaux taux mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo hnangv haaix nor hnamv Ziouv yiem hnamv ganh nyei lungh ndiev. Maaih i yiemc Ging-Sou zorngv mbuo maaih nor juangc jienv koi orqc. Matv^taai Sou 22 zaang 34 mingh taux 40 yiemc. Liuz da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Mbuo koi daaih orqc, mbuo haih mangc jienv yie doqc, mbuo mangc jienv duqv nyei. Mv baac hnangv yie gorngv nor, mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh, mbuo m'zing laic daaih naaic mbuo mangc jienv gu'nguaaic duqv nyei. Liuz nor hnangv nor, mbuo mv zuqc koi, mbuo mangc jienv nor yie doqc, mbuo mangc jienv gu'nguaaic mingh duqv mienh hnangv nor orqc. Matv^taai Sou 22 zaang 34 yiemc mingh taux 40 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, Faa^laa^si Mienh haiz Yesu zoux bun Saa^ndu^si Mienh maiv maaih waac dau, ninh mbuo ziouc gapv zunv daaih. Ninh mbuo nyei guanh maaih dauh njaaux leiz nyei fin-saeng oix nduov Yesu gorngv dorngc. Ninh ziouc naaic gaax, Fin-Saeng aah! Yietc zungv leiz-latc haaix diuh gauh longc jienv jiex? Yesu dau, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex nyei leiz aqv. Da'nyeic wuov diuh orqc, yaac fih hnangv nyei, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mose nyei leiz-latc caux zuangx douc waac mienh njaaux nyei yietc zungv waac longc naaiv deix i diuh leiz zoux gorn. Mbuo buatc taux yiem wuov da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'5 yiemc. Naaiv Baulo gorngv orqc, mbuox taux Ti^mo^tai kuinx taux Tin-Hungh nyei waac hatc gorngv mbuo, mbuo hnangv nor zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Mv baac taux setv mueiz nyei ziangh hoc mienh mv hnangv nor. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux da'5 yiemc. Meih mbuo oix zuqc hiuv duqv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih kouv haic nyei sic. Baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv. Mbuo buatc taux da'yietv jiex nyungc mbuo nyei hoc-dauh yiem naaiv zorqv, baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv, hnamv nyaanh, ceng haaix baac buang, zoux maux, ki mienh, maiv muangx diex maac, maiv maaih en-zingh, maiv cing-nzengc. Ninh mbuo hnamv mienh, ninh mbuo maiv hnamv mienh, nipc win, gorngv doqc mienh, maiv haih zanv ganh, zoux ciouv, nzorng zoux longx nyei sic, maaic guoqv maaic gorx-youz, maiv hnamv zinh hoz, zorqv laangc, hnamv ganh, oix duqv njien-youh gauh camv hnamv Tin-Hungh. Hoc-dauh dongh naaiv mbuo buatc taux beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh, mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei jauv maaih qaqv. Naaiv nyungc mienh meih oix zuqc simv nqoi. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex, yie ganh zuiz-mienh. Yie hiuv duqv gorngv yiem yie nyei maengc maaih ziangh hoc yie mv hnamv Ziouv hnangv daauh dangh nor hnamv Ziouv. Meih nyei waac mengh nyei donv taux yie mbuo, donv taux yie mbuo mengh mengh nyei. Baulo ninh gorngv, oix zuqc hiuv duqv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Yie mbuo yiem nyei ziangh hoc gengh hnangv setv mueiz nyei hnoi-nyieqc nor, gengh maaih kouv haic nyei sic camv haic cuotv daaih. Baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv. Yie mbuo mv zuqc cai taux gorngv yie mbuo yiem nyei lungh ndiev ih zanc ih jaax ih gitv lungh ndiev gengh buatc cing nyei, mengh nyei, baamh mienh ninh mbuo ganh hnamv ninh mbuo ganh nza'hmien buonc. Mv baac sienx Yesu nyei mienh, sienx Ziouv nyei mienh, Ging-Sou mengh nyei, yie mbuo horpc zuqc hnamv Ziouv zoux da'yietv yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo horpc zuqc longc nzengc yie mbuo nyei hnyouv hnamv Ziouv. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo hnamv ganh gauh camv hnamv Ziouv. Hnamv ganh nyei nza'hmien buonc gauh camv hnamv Ziouv. Yie mbuo horpc zuqc longc nzengc yie mbuo hnyouv hnamv Ziouv. Maaih camv nyei Zaangc Diex, yie mbuo ndaamv-hnyouv zungv mv maaih. Hnangv Baulo gorngv mbuox Fi^lipv^poi jiu-baang yiem da'nyeic Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang 21 yiemc nor, dauh dauh baamh mienh kungx gunv ganh nyei nza'hmien buonc hnangv, mv hnamv taux Yesu Giduc. Ih gitv ih jaax lungh ndiev gengh buatc hnangv nor. Baamh mienh gengh kungx hnamv taux ganh nza'hmien buonc, mv baac mv hnamv taux Yesu Giduc nyei jauv. Tov Singx Lingh tengx yie mbuo jaa haih hnamv Ziouv, weic yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, tov Singx Lingh bun yie mbuo maaih qaqv yaac haih maaih banh zeic ei Ziouv nyei za'eix zoux. Tov Ziouv bun yie mbuo nyei hnyouv haih nyiemz fingv jiez daaih, bun Ziouv nyei waac haih njiec nzungh, haih hlo daaih yiem yie mbuo nyei maengc, bun Ziouv nyei waac mv daan gorngv dorh yie mbuo, goux yie mbuo, bun Ziouv nyei waac gunv yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, tov Singx Lingh dorh maaih hnyouv maaih m'normh muangx Ziouv nyei doz nyei mienh haiz Ziouv nyei waac ih ndorm, mv daan gorngv kungx haiz hnangv, mv baac haiz liuz Ziouv nyei waac yiem m'normh, tov Singx Lingh dorh njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih, bun ninh mbuo mv daan gorngv zaangh jienv, bun ninh mbuo zanx jienv, mv baac bun ninh mbuo ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, hnangv Ziouv ganh gorngv nor, meih nyei ba'gi yungh haiz meih nyei qiex yaac gan jienv meih mingh. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh dorh daaih beiv taux hnangv ba'gi yungh nor, Zaangc Diex, bun yie mbuo haiz meih ih ndorm, haiz meih tong taux meih nyei waac. Tov Ziouv dorh yie douc meih nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Yaac tov Ziouv dorh dongh muangx haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, mv daan gorngv bun ninh mbuo gengh jorm hnyouv, bun ninh mbuo ziepc zuoqv hnyouv, bun ninh mbuo a'hneiv nyei zipv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, dengv Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mbuo yiem nyei lungh ndiev orqc, ih jaax buatc cing gor taux Baamh mienh hnamv ninh mbuo ganh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo hnangv haaix nor haih hnamv Ziouv yiem hnamv ganh nyei lungh ndiev? Mbuo yiem nyei setv mueiz nyei lungh ndiev mbuo buatc taux oc, mienh gauh hnamv ganh camv faaux, hnamv Tin-Hungh zoqc njiec. Mbuo buatc taux naaic, naaic mv zuqc cai taux oc. Naaic mbuo buatc taux mbuo hiuv nyei. Mv daan yiem mbuo nyei naaiv, yiem gormx lungh ndiev naaic hnangv nor. Baulo ninh ganh zungv mengh mengh nyei fiev mbuox Fi^lipv^poi jiu-baang, yiem wuov Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 21 gorngv, dauh dauh kungx gunv taux ganh nyei nza'hmien buonc hnangv. Ninh mbuo mv gunv taux Giduc mi'aqv. Mbuo taux norm saengv nyei mienh mbuo hnangv nor. Mv deix mienh ninh mbuo ndaam mengh sienx Yesu nyei, mv baac ninh mbuo mv siev jienv ninh mbuo ganh, mv ndaam jienv ninh mbuo ziepc nzaangc jaax gan Yesu mingh. Ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo ganh nza'hmien buonc. Ninh mbuo hnamv taux haaix nyungc bun ninh mbuo duqv longx. Ih jaax hnoi oc, mbuo gengh mv hnamv ganh. Oc, mbuo buatc taux mv hnamv ganh. Naaiv maaih camv nyei ninh mbuo laaic duqv gorngv hnangv nor mv duqv hnamv ganh nor. Mv baac naaiv mv zeiz oc. Zorqv mbuo gorngv taux hnamv nyei, mbuo zuqc mangc muonc deix Ging-Sou gorngv taux hnamv nyei jauv. Ih jaax naaic mbuo gengh mv hnamv ganh nyei nza'hmien buonc. Oc, mbuo buatc taux hnangv dongh mbuo horpc zuqc hnamv nyei. Naaiv maaih i nyungc Ging-Sou dangh ninh gorngv taux heuc mbuo zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mv baac mbuo mv zeiz oc, mbuo hnamv ganh, mbuo mv hnamv mienh. Mbuo hnamv ganh, mbuo mv hnamv Tin-Hungh oc. Nor mbuo zuqc mangc muonc deix. Ih jaax hnoi naaic mbuo maaih hnamv ganh nyei baengc. Hnamv ganh nyei baengc oc, mbuo buatc taux yiem mbuo nyei lungh ndiev naaic, baamh mienh naaic ninh mbuo cau fiem taux ninh mbuo ganh camv gorx, cau fiem taux ninh mbuo ganh nza'hmien buonc gauh camv jiex nyungc-nyungc, hnamv taux ganh hnangv haaix nor haih duqv longx gauh camv mienh. Mbuo buatc lorz baamh gen nyei ga'naaiv gauh camv lorz Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo buatc lorz maaih ziex nyungc zoux bun baamh mienh kungx gunv ganh taux ganh nyei maengc hnangv, mv hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv. Maaih deix ninh mbuo mv zuqc gorngv cuotv oc, maaih deix ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc, maaih deix ninh mbuo zoux cuotv daaih hnangv nor. Haaix nyungc jaaix haaix nyungc jienv yiem ninh mbuo maengc naaic, ninh mbuo zoux cuotv daaih ninh mbuo mv gorngv cuotv, mv baac mbuo buatc hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou ninh mengh nyei, Baulo ninh mbuox Fi^lipv^poi Zingh mienh, maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng ganh zoux hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Maiv dungx kungx hnamv ganh nyei nza'hmien buonc. Oix zuqc maaih hnyouv jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 3 yiemc mingh taux 4 yiemc, heuc mbuo sienx Yesu mienh mv dungx hnamv taux ganh nza'hmien buonc. Oix zuqc hnamv taux mienh nyei nza'hmien buonc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux oc. Hnangv nor mbuo mangc taux i nyungc. Da'yietv nyungc oc, mbuo mangc taux mbuo yiem nyei lungh ndiev naaic hnamv ganh nyei lungh ndiev. Maaih haaix nyungc mbiuv, maaih haaix nyungc zorng-zengx gorngv mbuo yiem nyei lungh ndiev naaic hnamv ganh nyei lungh ndiev oc. Yesu gorngv taux hnamv ganh. 2000 hnyangx jiex daaih oc, Baulo ninh donv taux naaiv norm laangz nyei mienh. Ninh fiev fienx mingh mbuox 2 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 1 yiemc taux 3 yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc hiuv. Meih mbuo zuqc hiuv oc. Maaih leiz gorngv naaic mbuo zuqc hiuv duqv naaic, taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih kouv haic nyei sic. Mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei sic naaic, mbuo mv zuqc gorngv, o, mbuoqc horngh gorx buatc lungh ndiev maaih ziex nyungc cuotv daaih, deic-bung mborqv jaax, deic-bung ngorc hnaangx, mienh mv maaih ga'naaiv nyanc, maaih ziex nyungc sic cuotv daaih. Gaeng-zuangx mv maaih oc, norm baav deic-bung wuom yiemx. Mbuo buatc naaic mbuoqc horngh nyei aqv. Naaic mv zuqc mbuoqc horngh oc. Mbuo zuqc hiuv duqv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Oix zuqc hiuv duqv naaic taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih kouv nyei sic camv haic. Da'yietv ziex nyungc ninh gorngv taux maaih haaix nyungc mbiuv? Baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv. Baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv. Mv daan horc hnamv nyaanh, ceng haaix baac buang, zoux maux, ki mienh, mv muangx diex maac, maiv maaih en-zingh, maiv cing-nzengc. Saauv jienv mingh maaih ziex nyungc. Naaiv maaih haaix dauh mv buatc cing naaiv oc, dongh deix sic naaiv. Hnamv ganh nyei lungh ndiev, baamh mienh hnangv haaix nor kungx hnamv ganh oc. 2 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 2 yiemc gorngv, hnangv haaix nor haih hnamv ganh nyei nza'hmien buonc, mv baac mv hnamv Tin-Hungh, mv hnamv mienh. Zien sic nor, mbuo mv zuqc hoqc taux norm hoc dauh. Zien sic naaiv mv zuqc hoqc. Mienh hnamv ganh naaic mbuo mv zuqc hoqc taux, weic zuqc mbuo buatc duqv cing nyei oc, ninh mbuo hnamv ninh mbuo ganh. Mienh hnangv haaix nor hnamv ninh mbuo ganh, weic mv duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh mbuo mv duqv zipv Tin-Hungh hnamv daaih oc, ninh mbuo mv haih hnamv, ninh mbuo hnamv ninh mbuo ganh. Mv baac zien duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, naaiv daaih jienv sic hnangv nor. Se gorngv mienh mv hnamv Tin-Hungh, mv haih hnamv mienh aqv, weic zuqc ninh mbuo mv zipv Tin-Hungh nyei hnamv, ninh mbuo se daaih hnamv ninh mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Sic naaiv hnangv nor, weic zuqc mv duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv liuz, ninh mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh. Liuz liuz mv haih hnamv mienh, liuz ninh mbuo hnamv ninh mbuo ganh nza'hmien buonc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv baac zien duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh nor, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc, mbuo haih hnamv Tin-Hungh. Liuz wuov nzunc hnoi nor, mbuo yaac haih hnamv mienh weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei. Tin-Hungh hnamv nyei, mbuo yaac hnamv fih hnangv nyei. Hnangv nor, liuz nor dangh mbuo mangc gaax hnamv naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Naaiv zien sic naaic bun mbuo mangc taux nor, yiem domh jien mbuo buatc duqv nqaengc nyei, mbuo buatc taux mienh hnamv ninh mbuo ganh. Naaiv nor mbuo buatc taux yiem Domh Jien Sou 17 zaang 6 yiemc gorngv, wuov jaax lungh ndiev maiv maaih hungh diex gunv I^saa^laa^en Mienh. Gorqv-mienh ziouc sueih ei ziux gorqv-mienh nyei hnyouv zoux. Ninh hnangv nor gorngv oc. Domh Jien Sou 21 zaang 25 yiemc gorngv, gorqv-mienh ziux gorqv-mienh ganh nyei hnyouv sueih eix zoux. Hnamv ganh nyei mienh, hnamv ganh nza'hmien buonc hnangv nor, ei ninh mbuo ganh nyei za'eix zoux, ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv zoux. Tin-Hungh zeix mbuo daaih hnamv ninh oc. Naaiv naaic yietc nyungc naaic mbuo zuqc hiuv duqv taux naaic. Tin-Hungh zeix mbuo daaih hnamv ninh. Hnamv ninh nyei mienh mv zeiz hnamv ganh. Weic naaiv oc, mbuo hnamv ganh nyei nza'hmien buonc naaic dorngc naaic dongh naaic oc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih hnamv Tin-Hungh. So mbuo mv hnamv Tin-Hungh, mbuo mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo hnamv mbuo ganh nor, hnamv ganh nza'hmien buonc nor, maaih ziex nyungc sic. Weic zuiz oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh zeix mbuo daaih mv baac weic zuiz bieqc baamh gen daaih. Mbuo hnamv mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, hnamv ganh duqv longx, zoux ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, naaiv se doix-dekc taux Tin-Hungh nyei mouz deic. Baulo ninh mbuox Fi^lipv^poi, ninh hnangv naaiv gorngv, mv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx. Se gorngv yiem mbuo nyei jiu-baang oc, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei yiem mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo mv douh ganh duqv longx, mbuo zoux weic Tin-Hungh, zoux weic mienh, mbuo hnamv daaih jiu-baang maaih sic nyei fai? Mv daan hnangv, so nyungc-nyungc mbuo zoux nyei mv zeiz ceng ganh zoux hlo. Mbuo yietc zungv oix bouh Yesu zoux hlo, bouh Yesu faaux, mbuo hnamv daaih jiu-baang maaih sic fai? Mbuo oix zuqc laanh nyiemc zoux faix bun laanh. Laanh tengx laanh nzaaux zaux, laanh nyiemc ganh zoux faix. Hnangv nor mbuo hnamv daaih jiu-baang maaih sic fai oc? Mv ceng-hlo mv baac daaux nzuonx mbuo nyiemc ganh zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Nor mbuo mv hnamv taux mbuo nza'hmien buonc, mv baac hnamv taux zuangx mienh nza'hmien buonc. Mbuo mv zeiz gorngv haaix nyungc bun yie duqv longx, mv baac bun zuangx mienh duqv longx, bun mbuo jiu-baang duqv longx. Mv dungx kungx hnamv ganh nyei nza'hmien buonc, oix zuqc maaih hnyouv jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Jiez gorn oc, jangx taux ga'nyiec mienh, ga'nyiec mienh hnyouv. Ging-Sou naaic ninh gorngv taux hnangv nor, jiez gorn yiem mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jiu-baang doic, liuz ga'nyiec dongh ninh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jienv ninh njaaux taux mbuo naaic hnangv nor nyei. Ging-Sou njaaux mbuo, mv baac hnamv ganh nyei lungh ndiev nyei mienh, hnamv ganh nyei nza'hmien buonc nyei mienh naaic mv haih hnangv nor. Haaix nyungc baac yie, yie, yie. Naaiv mbuo buatc taux cing nyei. Tin-Hungh mv heuc mbuo nzorng ganh oc, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv. Tin-Hungh mv heuc mbuo nzorng ganh. Yesu gorngv da'nyeic jienv jiex wuov diuh lingc naaic oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Jangx jienv oc, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv, mbuo hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Mv baac se gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh, mbuo mv hnamv mienh nor, mbuo hnamv taux mbuo ganh, mbuo hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc naaic, dorngc dongh naaic aqv oc. Weic zuqc mbuo piatv taux zien hnamv nyei eix leiz. Yiem Maako Sou 12 zaang 31 yiemc, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mbuo buatc taux aav dangh ninh njaaux taux mbuo zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv mbuo nyei auv hnangv hnamv mbuo ganh nor. Hnangv nor Tin-Hungh mv zeiz njaaux taux mbuo gorngv nzorng mbuo ganh oc. Mbuo zuqc hnamv mbuo ganh weic zuqc mbuo hiuv duqv hnamv Tin-Hungh, hnamv mienh, hnamv mbuo ganh nyei. Mv baac mbuo mv haih hnamv mbuo ganh nza'hmien buonc ndaangc Tin-Hungh, ndaangc mienh. Se gorngv maiv maaih Tin-Hungh nyei hnamv, maiv hnamv mienh, kungx hnamv ganh. Mv baac se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo hnamv mienh, mbuo maaih wangc siangx nyei hnamv taux mbuo ganh. Mbuo hnamv mbuo ganh oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo zieqv duqv mbuo nyei maengc naaic maaih jaax-zinh. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mv daan hnangv, mbuo yaac hiuv duqv gorngv hnangv nor nor mbuo goux jienv mbuo nyei maengc hnangv Tin-Hungh nyei singx dinc nor. Naaic maaih eix leiz gorngv mbuo hnamv mbuo ganh naaic hnangv nor zoux aqv. Mv zeiz hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Mv baac hnamv taux mbuo ganh. Maaih mienh mv hnamv taux ninh mbuo ganh nor, se gorngv ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc nor, ninh mbuo mv hnamv taux ninh mbuo ganh nor, ninh mbuo zoux ziex nyungc waaic nyei jauv hoic taux ninh mbuo nyei maengc. Maaih mienh naaic ninh mbuo ngorc hnamv nyei mienh, mbuo buatc ngorc hnamv nyei mienh dorh ziex nyungc daaih hoic taux ninh mbuo sin, dorh ziex nyungc daaih hoic taux ninh mbuo maengc, weic zuqc ninh mbuo mv duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh mbuo mv duqv zipv mienh nyei hnamv. Liuz hnangv yie gorngv yie mv zuqc gorngv muonc taux buatc mienh hnamv ganh oc, mbuo buatc taux ninh mbuo mv maaih mienh hnamv taux ninh mbuo, ninh mbuo hnangv nor zoux dorh ziex nyungc waaic sic. Maaih mienh oc, dorh ziex nyungc daaih an ninh mbuo sin, dorh ziex nyungc daaih baqv ninh mbuo sin, maaih deix dorh in daaih an ninh mbuo sin, dorh ziex nyungc daaih hopv yiem ninh mbuo sin, dorh ziex nyungc daaih hoic ninh mbuo sin, weic zuqc ninh mbuo mv maaih lamh hnamv dorngx, mv maaih lamh kaux dorngx. Maaih mienh hnangv nor, maaih deix m'sieqv dorn ninh mbuo corc maaic ninh mbuo sin, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo sin jaaix, Mv gorngv ninh mbuo sin daaih Tin-Hungh singx dinc, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh daaih orqc. Naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux yiem naaiv baamh gen nor, se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv orqc, ninh mbuo nyei maengc naaic hnangv nor mbuo buatc taux. Mv baac sienx Yesu mienh naaic mbuo mv haih gorngv maiv maaih mienh hnamv yie orqc. Zeiz nyei, deix baav yiem naaiv baamh gen mv maaih mienh fai orqc. Mv baac maaih dauh Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, hnamv mbuo gauh camv jiex nyungc, hnamv mbuo siev ninh nyei maengc weic mbuo. Ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Mv maaih yietc nyungc sienx nyei naaiv lungh ndiev orqc, mv maaih nyungc sienx nyei zienh gorngv taux ninh mbuo zienh hnamv ninh mbuo. Kungx nduqc dauh zien wuov dauh Tin-Hungh, dongh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Tin-Hungh hnamv mbuo hnangv. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zaangc zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Mbuo mv zeiz zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Weic naaiv ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv Tin-Hungh ninh gengh hnamv gorx mbuo mv fungc aqv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zieqv duqv naaic. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo mv zipv ninh nyei hnamv. Mbuo yaac mv ei jienv ninh nyei lingc hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor, hnamv mbuo nyei auv hnangv hnamv mbuo ganh nor. Wuov nzunc hnoi nor, mbuo ei jienv mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, hnamv ganh nyei nza'hmien buonc benx zuiz nyei jauv. Baulo ninh gorngv mbuox E^fe^so jiu-baang oc, yiem E^fe^so Sou da'5 zaang 28 yiemc ninh gorngv, fih hnangv nyei zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nyei sin nor. Haaix dauh hnamv ganh nyei auv ziouc hnamv ganh nyei sin. Hnangv yie gorngv nor, naaiv mv zeiz gorngv hnamv ganh nyei nza'hmien buonc, mv baac hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nyei sin nor. Hnamv mienh biux mengh yiem hnamv ganh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo yaac se gorngv yie hnamv nyei auv nor, naaiv yie mv hnamv zaaic oc. Mbuo sienx Yesu mienh haih mborqv auv, yie hnamv zaaic oc. Maaih mienh yiem dinh norm guoqv naaic haih nor, zinh ndaangc mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo auv naaic benx saeng-kuv fai oc, fai ninh mbuo maaiz daaih ninh mbuo haih zoux. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, nduqc nyungc yiem naaiv lungh ndiev naaic sienx ei Ging-Sou nyei mienh naaic, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo auv jaax-zinh. Ninh mbuo bouh ninh mbuo auv faaux daaih fih hnangv nyei weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh mbuo auv daaih. Liuz ninh mbuo zuqc hnamv ninh mbuo auv weic zuqc ninh mbuo auv naaic Tin-Hungh nyei fuqv bun taux ninh mbuo. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Liuz nor wuov nzunc hnoi naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh nduqc nyungc naaic mbuo zieqv duqv naaic, weic zuqc nyungc-nyungc zaangc zienh nyei mienh oc, norm baav deic-bung, norm baav lungh ndiev naaic, m'sieqv dorn oc, ninh mbuo bun buang jienv m'zing, zungv mv bun Tin-Hungh cuotv, cuotv norm m'zing hnangv. Norm baav deic-bung naaic ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo zeix m'sieqv dorn. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Ging-Sou mbuox mbuo ninh gorngv mbuo zuqc hnamv mbuo ganh nyei auv hnangv hnamv mbuo ganh nyei sin nor. Haaix dauh hnamv ganh nyei auv ziouc hnamv ganh aqv. Mbuo i dauh benx norm sin nor, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Oc, liuz mbuo dorng jaa ziouc mbuo i dauh mingh benx norm sin. Hnangv nor mbuo nyei auv duqv longx, mbuo yaac duqv longx. Zorqv mbuo nyei auv caux mbuo maaih sic daaih, wuov nzunc hnoi mbuo daux gaux, Tin-Hungh zorqv ninh gorngv mv muangx mbuo nyei daux gaux waac, nqaeqv jienv. Hnangv nor i hmuangv naaic benx nqaengc jiex hnangv nor, Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun i hmuangv naaic benx fangx taux jiu tong caux mbuo caux Zaangc Diex. Weic naaic mbuo buatc taux gengh jienv gorx mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, se gorngv mbuo ei jienv naaiv oc, mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo gengh haih hnamv mienh. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv naaic, mbuo hnamv mienh hnangv nyungc zeiv oc. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv doic nor, hnamv mangc gaax, nyei auv hnangv naaiv tengx duqv yie, nyei auv hnangv naaiv zoux bun yie. Sortv nyei auv haih zoux gong nyei ziangh hoc tengx duqv yie zoux ziex nyungc nor, yie hnamv gorx ninh. Ninh zoux mv duqv nyei gong ziangh hoc naaic, yie mv hnamv ninh mi'aqv. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, mbuo buatc taux camv nyei hnangv nor, maaih ziex nyungc nqaeqv jienv. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, mbuo nyei auv naaic Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Mv gunv longx fai ciouv naaic mv jienv, mbuo duqv longx fai hnangv nor mv jienv, jienv naaic mbuo oix zuqc goux jienv mbuo nyei auv bun mbuo mingh taux tin-dorngh. Naaiv jienv gorngv Tin-Hungh njaaux taux mbuo hnangv nor. Mv baac se gorngv mv hnamv ganh nyei auv, kungx hnamv ganh nyei nza'hmien buonc, ziouc maaih sic mv wangc siangx nyei hnamv. Weic naaiv mbuo buatc taux maaih mienh camv nyei yiem jaa naaic ninh mbuo hnamv taux ganh nyei nza'hmien buonc. Ninh mbuo mv zeiz hnamv Tin-Hungh, mv zeiz hnamv mienh. Mv gunv nqox fai auv oc, mv baac ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo nza'hmien buonc liuz benx zuiz hnangv nor oc. Janx nyei waac heuc selfishness. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Weic naaiv wuov nzunc hnoi nor mbuo buatc taux mv zeiz hnamv yiem naaiv baamh gen oc, hnamv ganh nyei lungh ndiev naaic ninh mbuo hnangv nor. Mbuo buatc taux naaic mengh nyei, kungx hnamv ganh nyei mienh, kungx mangc ganh nyei nza'hmien buonc. Mbuo muangx longx naaiv, ninh mbuo juoqc setv hnangv naaiv, hnamv ganh nyei mienh naaic, ninh mbuo mangc ganh nyei nza'hmien buonc, hnamv ganh hnangv, douh ganh duqv longx, dorh ganh zoux gauh jienv nyungc-nyungc. I hmuangv naaiv oc, se gorngv hnamv ganh nyei nqox nor oc, ninh dorh ganh gauh jienv deix ninh mbuo auv. Hnamv ganh nyei, nor ganh nyei mienh nyei auv nor, ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo gauh jienv ninh mbuo nqox. Mv baac se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv, mbuo hnamv mienh hnangv Tin-Hungh gorngv nor, da'nyeic diuh lingc nor, mbuo laanh hnamv laanh nor, mbuo mv buatc taux hnangv nor. Ging-Sou heuc mbuo heuc laanh mbuoqc laanh yiem i hmuangv. Hnangv nor mbuo buatc taux nqaengc gorngv Ging-Sou njaaux nyei waac naaic gengh nqaengc gorngv bun mbuo hnangv nor ziangh. Naaiv mbuo jienv gorngv Ging-Sou oc, se gorngv ninh mbuo dorh ganh zoux gauh jienv nyungc-nyungc, buangh zuqc sic nor, nyungc mienh hnangv nor. Se gorngv mbuo mangc taux, yie hnamv daaih mbuo mv maaih nyungc jaa nyei mienh weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo buatc lorqc, dongh nyungc mienh hnamv ganh nyei mienh nor, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo naaic gaax ninh mbuo ganh hnangv nor duqv gauh longx. Ninh mbuo gorngv naaic gaax hnangv tengx duqv ninh mbuo. Naaiv, yie hnangv nor zoux nor hnangv nor tengx duqv yie. Ninh mbuo mv daan oc, hnangv haaix nor bun yie duqv longx. Ninh mbuo naaic hnangv nor hnamv oc, ninh mv zeiz gorngv haaix nyungc yie, yie, yie. Ninh mv zeiz gorngv, o, mbuo buangh zuqc sic naaiv, hnangv nor mbuo zoux haaix nor tengx duqv mbuo nyei hmuangv doic, haaix nor tengx duqv mbuo nyei jiu-baang. Ninh mv zeiz hnangv nor hnamv oc, ninh mbuo hnamv daaih yie, yie. Mbuo haiz jiex mienh gorngv waac oc, kungx gorngv taux ninh mbuo ganh. Maaih haaix dauh mienh oix caux ninh mbuo jiu tong oc, yie, yie, yie. Kungx gorngv taux ninh mbuo ganh, naaiv yie, naaiv yie, wuov yie, yie, yie. Mv hnamv taux, kungx hnamv taux ganh nzengc mienh buonc, mv hnamv taux mienh. Mv nyungc mienh naaiv aqc duqv hnamv mienh, aqc duqv zipv hnamv, aqc duqv maaih zien doic. Dongh ninh mbuo benx dongh mv nyungc mienh naaic, hnamv ganh nzengc mienh buonc nyei mienh naaic, ninh mbuo mv hnamv maaih zien doic. Ninh mbuo yaac aqc duqv gengh zipv zien hnamv bun taux ninh mbuo. Aqc duqv hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien hnamv. Hnangv 1 Yo^han Sou 4 zaang 7 yiemc gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh nyei wuov nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih, hnangv mbuo baaux nzung nor. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Maiv hnamv mienh biux mengh gorngv oc, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor, jangx duqv zuqc mienv nyei fai oc? Maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo hiuv duqv nyei oc, mienv nyei gorn yiem haaix nor daaih mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo jangx zuqc mienv nyei hungh, Saadaan, hnangv haaix nor zunc cuotv yiem wuov tin-dorngh nyei fai? Yie sienx gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh wuov deix mbuo haaix dauh doqc jiex nyei oc. I^saa^yaa Sou 14 zaang 13 yiemc mingh taux 14 yiemc, mbuo muangx mienv nyei hungh hnangv nor gorngv, Saadaan ninh yiem hnyouv ninh hnangv nor hnamv oc, ninh gorngv, Yie oix faaux gu'nguaaic lungh. Naaiv ninh hnyouv ninh hnangv nor hnamv oc. Yie oix faaux gu'nguaaic lungh, ninh yiem jienv tin-dorngh oc. Liuz ninh gorngv, Yie oix faaux gu'nguaaic lungh gauh hlang jiex Tin-Hungh nyei zuangx heix. Ninh gorngv, Yie oix zoux gauh hlo jiex yietc zungv fin-mienh. Yie oix liepc yie nyei weic yiem wuov norm hlang jiex nyei dorngx. Ninh gorngv ninh oix zueiz gauh hlang jiex Tin-Hungh. Yie oix zueiz jienv gapv zunv nyei wuic nyei mbong. Yie yiem baqv bung go jiex nyei dorngx. Yie oix faaux taux mbuonx gu'nguaaic. Yie oix bun yie ganh caux yiem hlang jiex wuov dauh fih ndongc. Ninh gorngv ninh oix caux Tin-Hungh fih ndongc nor, mbuo jangx duqv nyei oc. Naaiv ninh yiem hnyouv hnamv hnangv, ninh mv gaengh gorngv cuotv oc. Ninh gorngv, Yie, mbu'ziex nzunc oc, yie oix faaux gu'nguaaic. Ninh gorngv, Yie oix liepc yie nyei weic. Yie oix zueiz. Yie oix faaux taux mbuonx gu'nguaaic. Yie oix bun yie ganh caux hlang jiex wuov dauh fih ndongc. Mbuo jangx jienv oc, mienv nyei hungh se yietc dauh buo dauh domh fin-mienh Tin-Hungh zeix daaih. Tin-Hungh zeix daaih mbuo buatc oc, mv dauh fin-mienh naaiv ninh gorngv njang-laangc haic nyei fin-mienh. Ninh buatc fin-mienh buoqc zaangc Tin-Hungh, ninh hnyouv jiez gorn mueic jieqv. Ninh jiez gorn hnamv taux ninh ganh nzemc hmien buonc. Ninh duqv njang-laangc jiex norm heix, ninh mbuox heuc njang-laangc jiex norm heix nor. Mv baac ninh gorngv, Yie oix, yie oix, yie oix, yie oix. Yiem mienv nyei hungh ndortv njiec baamh gen daaih oc. Wuov nzunc hnoi zuqc Tin-Hungh zunc ninh ndortv njiec baamh gen daaih. Yiem mienv nyei hungh ndortv njiec baamh gen daaih, ninh jiez gorn nduov mienh cai Tin-Hungh nyei waac. Oc, Tin-Hungh nyei hnamv, cai Tin-Hungh waac, cai Tin-Hungh hnamv. Mienv nyei hungh mv oix mienh zaangc Tin-Hungh, nduov mienh zaangc ganh, zaangc mienv, zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Daauv doic mienh, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mv baac Aa^ndam caux Haawaa mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh weic zuqc daauv doic mienh zoux zuiz. Liuz nor mbuo weic Yesu zoux horpc oc, mbuo sienx kaux Yesu, mbuo duqv ninh nyei nziaamv fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Yesu doz benx dauh baamh mienh nyei ziangh hoc, ninh zungv zuqc mienv seix ninh. Mbuo jangx duqv oc, corc mbuo doqc taux Matv^tai Sou 4 zaang, buo nzunc mienv seix ninh. Seix ninh cai taux Tin-Hungh, seix ninh bangc kaux ninh ganh, seix ninh ganh hnamv taux ninh nzien buonc. Meih hnyouv sie daaih nor, zorqv la'bieiv tiuv benx njuov maah! Meih oix longc mengh dauh nor faaux hlang jiex dorngx biu njiec maah! Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc longc Tin-Hungh nyei waac caux mienv doix-dekc. Mbuo buatc yiem hnamv ganh nyei lungh ndiev naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, ninh se haih doix-dekc taux mv deix sic, bun mbuo mv hnamv ganh nyei nza'hmien buonc. Naaiv gengh jienv haic bun taux mbuo. Liuz da'nyeic nyungc yie longc coc camv nyei gorngv taux naaiv oc. Mbuo hnangv nor hnamv Ziouv. A'jang yie buatc taux gorngv mbuo hoqc taux gorngv hnamv ganh hnangv haaix nor. Ninh nor mbuo hnangv nor hnamv Ziouv yiem hnamv ganh nyei lungh ndiev. Lungh ndiev naaiv mbuo buatc baamh mienh hnamv ganh. Mbuo hnangv haaix nor hnamv Ziouv? Yesu gorngv jienv jiex wuov diuh lingc yiem Matv^tai Sou 22 zaang 37 yiemc, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Hnangv haaix nor haih hnamv Tin-Hungh? Mbuo zuiz-mienh naaic, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Yesu gorngv oc, Yesu gorngv naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex diuh leiz. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv diuh nyungc Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh leiz orqc, mbuo ei jienv diuh lingc, ei jienv diuh leiz, mbuo hnamv nzengc Tin-Hungh, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh. Longc nzengc hnyouv wuov joux waac se benx fangx gorngv taux, gorngv taux baamh mienh ndo jiex nyei dorngx, hnyouv naaic ndo jiex nyei dorngx. Longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv oix zuqc maaih zunv hnyouv, oix zuqc maaih mv maaih caeqv nyei hnyouv, oix zuqc mv maaih haaix nyungc baeng mbuo nyei hnyouv, mv maaih haaix nyungc baeng dorngx bun Yesu, bun Yesu zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, hnamv dingc Ziouv ganh hnangv. Naaiv longc nzengc hnyouv naaiv hnangv nor. Longc nzengc za'eix orqc, longc nzengc za'eix. Za'eix orqc, mbuo buatc taux Janx nyei waac naaic soul. Wuov joux waac nyei za'eix nyei eix leiz naaic dongh duqv, mv daan gorngv mbuo orqc, naaiv mbuo nyei juoqc setv, mbuo nyei Janx nyei waac heuc mental and emotion, dongh mbuo oix nyei. Haaix nyungc dongh mbuo oix nyei wuov deix orqc, mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv jiex wuov nyungc oix yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc baamh mienh oix orqc, mv baac Tin-Hungh zoux da'yietv jiex wuov nyungc meih nyei oix. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Longc nzengc cong-mengh orqc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo maaih cong-mengh haih ginv hnamv ninh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo mv haih hnamv ninh. Hnangv nor nor, mbuo oix longc nzengc cong-mengh hnamv Tin-Hungh nor, longc nzengc mbuo nyei Tin-Hungh, cong-mengh hnamv Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc muangx doz, mbuo zuqc doqc doz, zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo hiuv daaih mbuo se haih hnamv, mbuo mv hiuv naaic mbuo mv haih hnamv. Mbuo jaa hiuv, mbuo jaa hnamv orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Haaix nyungc baac pou-tong nyei baac, mv dauh mienh mbuo jaa hiuv duqv ninh, mbuo haih jaa hnamv ninh. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei orqc, mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo jaa hnamv ninh. Hnangv nyungc zeiv orqc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh, mbuo hiuv duqv ninh orqc, mbuo hiuv duqv gorngv diemv-diemv qiex mbuo tauv naaic ninh bun mbuo daaih. Nzunc-nzunc mbuo tauv qiex mbuo jangx taux ninh en-zingh. Mbuo cuotv ga'nyiec mingh mbuo buatc yuoqv nyei orqc, buatc nyutc ziux daaih, mbuo hiuv duqv gorngv mba'hnoi naaic ninh zeix daaih. Buatc pou-tong nyei zingh nyeic, pou-tong nyei fuqv bun taux mbuo. Mbuo buatc mbiungc liemh nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo buatc taux Tin-Hungh zeix daaih bun mbiungc liemh njiec daaih benx pou-tong nyei. Mv gunv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hiuv duqv Tin-Hungh, Tin-Hungh bun mbiungc liemh njiec fih hnangv bun taux ninh mbuo nyei ndeic. Ging-Sou ninh gorngv orqc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh lengc jeiv nyei bun ninh nyei waac Ging-Sou mbuo, lengc jeiv nyei laauc yaangh, lengc jeiv nyei fuqv bun taux mbuo. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, mv daan gorngv mbuo zuqc longc cong-mengh, mbuo zuqc hiuv duqv cingx daaih haih hnamv nyei. Naaiv eix leiz longc nzengc mbuo nyei qaqv hnamv Ziouv. Nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, mbuo longc hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh oix mbuo longc hnyouv, longc za'eix, longc cong-mengh, longc mbuo nyei qaqv. Naaiv naaic nzutv zunv gorngv naaiv se yietc nyungc dongh mbuo ziangh dauh mienh buangv nzengc, total person, Janx nyei waac gorngv orqc, hnamv ninh. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo gengh longc nzengc nyungc-nyungc hnamv Tin-Hungh. Mbuo buatc mv nyungc mienh nor, mbuo buatc taux aqv, Baulo ninh gorngv maaih nduqc nyungc ninh hnamv taux se Tin-Hungh. Mbuo buatc taux ninh nyei maengc hnangv nor nyei. Liuz mv daan naaiv orqc, mbuo nyei hnamv bun taux Tin-Hungh naaic gengh mv dunh yunh. Yiem naaiv baamh gen orqc, mv gunv gorngv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo dunh yunh, mv baac mbuo nyei hnamv bun taux Tin-Hungh naaic mv dunh yunh. Ging-Sou gorngv Ndaawitv Hungh orqc, yiem maanc sic ninh gengh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh. Ninh zoux ei Tin-Hungh za'eix. Gong-Zoh Sou 13 zaang 22 yiemc gorngv jienv mengh nyei. Ninh maaih nduqc diuc hnyouv bun Tin-Hungh hnangv yiem ninh maengc naaic, ninh lunx nyei ziangh hoc naaic, ninh hnangv nor gorngv orqc, Ndaawitv Hungh diex ninh gorngv, O Tin-Hungh aac, yie nyei hnyouv ngorc meih hnangv njaeh ngorc ndoqv nyei wuom daaih nor. Yie nyei hnyouv ngorc Tin-Hungh se hnangv ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ninh gorngv, yie taux haaix zanc cingx duqv mingh buatc Tin-Hungh nyei hmien? Yiem naaiv seix zaangc ninh gorngv ninh ngorc dingc Tin-Hungh hnangv njaeh ngorc wuom nor. Hnangv ih hnoi nor maaih camv yiem mbuo deic-bung buonv njaeh nyei coc, mienh mingh ngorc njaeh mi'aqv orqc. Ninh mv zeiz hnangv njaeh ngorc Tin-Hungh nor. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux Ndaawitv Hungh ninh maaih nduqc diuc hnyouv. Ninh gorngv ninh nyei hnyouv naaic ngorc Ziouv hnangv njaeh ngorc wuom. Yie mv zeiz njaeh, mv baac yie zaah taux njaeh jauv. Njaeh yiem wuov mbong naaic ninh mbuo jaang nqaatv daaih nor, mv gunv mienh yiem wuov jauv haih dangv jienv buonv daic ninh mbuo, haih hoic ninh mbuo maengc, mv baac ninh mbuo hungx jienv ndiev ndoqv mingh. Ninh mbuo maaih nduqc nyungc mouz deic, ninh mbuo hnamv taux naaic, hnamv taux duqv wuom hopv hnangv. Mbuo nyei maengc zuqc maaih nyungc mouz deic, zuqc ngorc Tin-Hungh hnangv nor. Meih nyei hnyouv ngorc Tin-Hungh hnangv nor. Mv zeiz ngorc diuh nyungc orqc. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo hnyouv ngorc ganh nyungc. Zien sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo hnyouv zuqc ngorc Tin-Hungh. Ninh mbuo ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Mbuo zaangc naaic mv zeiz daic Tin-Hungh. Nyungc-nyungc ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic hnangv nor, mv baac mbuo zaangc naaic ziangh nyei Tin-Hungh. Ninh gorngv, yie taux haaix zanc cingx duqv mingh buatc meih nza'hmien? Ninh mangc mv duqv buatc Tin-Hungh nza'hmien. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, gan longx Tin-Hungh mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo hnamv zaaic duqv buangh Tin-Hungh, duqv buatc Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh. Yiem naaiv baamh gen nor, mv gunv mbuo hnamv nyei, mv baac maaih ziex nyungc mbuo hiuv duqv jiex jienv mingh. Nor mbuo hnamv duqv tong daaih mbuo haih bieqc hnyouv. Weic naaiv sienx Yesu mienh gox ninh mbuo aav lamh daic naaic, ninh mbuo mangc mv duqv buangh tin-dorngh, mangc mv duqv buangh Yesu yiem wuov tin-dorngh. Ninh mbuo oix mingh gau tin-dorngh. Ninh gorngv ninh mbuo tov Tin-Hungh dorh ninh mbuo mingh aqv. Weic zuqc ninh mbuo nyei hnamv bun taux Tin-Hungh naaic gauh camv jiex ninh mbuo hnamv nyei yiem naaiv baamh gen. Se gorngv mbuo hnamv baamh gen gauh camv Tin-Hungh nor, mbuo mv oix mingh tin-dorngh lorqc, mbuo oix ziangh oix ziangh. Mv baac se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex mbuo hnamv nyungc-nyungc naaiv baamh gen nor, mbuo mangc mv duqv caux tin-dorngh. Yiem tin-dorngh oc, mv zuqc mun, mv zuqc ngorc, mv zuqc kouv. Haaix dauh mv oix mingh naaiv oc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Mbuo buatc oc, maaih ziangh hoc Ndaawitv Hungh nyei maengc benx kuv nyungc zeiv gorngv taux gorngv hnangv haaix nor hnamv Ziouv yiem hnamv ganh lungh ndiev. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mienh hnamv ninh mbuo ganh nza'hmien buonc hnangv. Mv baac Ndaawitv Hungh hnamv Ziouv yiem ninh nyei maengc. Mbuo yaac buatc Ndaawitv Hungh oc, ninh hnamv nyei mv dunh yunh. Maaih ziangh hoc ninh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, ninh leih go Tin-Hungh. Mbuo buatc taux ninh nyei maengc mv daan gorngv ninh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, ninh nyiemc ninh nyei zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz hnangv ninh fiev Singx Nzung Sou 51 zaang, ninh dorngc Tin-Hungh, dorngc Tin-Hungh ganh dauh hnangv. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo hiuv duqv gorngv kungx Tin-Hungh hnangv haih bun ninh buangv hnyouv buangv eix. Mbuo jangx duqv ninh gorngv ninh zoux liuz zuiz, ninh bingx jienv ninh zuiz, ninh mv nyiemc ninh zuiz, ninh hnyouv gengh hniev gorx haih daic nyei, hnangv m'nqorngv oix zuqc njiec taux nie mi'aqv nor, ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac ninh nyiemc liuz zuiz, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Yiem wuov gu'nguaaic lungh cuotv liuz meih. Ndaawitv Hungh gorngv, Yiem wuov gu'nguaaic lungh cuotv liuz meih, yie maiv maaih haaix dauh. Yiem naaiv lungh ndiev cuotv liuz meih, yie maiv oix longc haaix nyungc. Naaiv zunv dingc hnyouv nyei mienh hnangv nor, mbuo muangx ninh nyei waac. Yiem gu'nguaaic lungh naaic, mv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix dauh cuotv liuz Tin-Hungh. Yiem naaiv baamh gen cuotv liuz Tin-Hungh naaic, ninh mv oix longc haaix nyungc. Yie nyei sin caux yie nyei hnyouv haaix zanc oc, ninh gorngv haih mau jienv njiec. Mv baac Tin-Hungh se yie nyei hnyouv nyei qaqv yaac yietc liuz zoux yie nyei buonc. Singx Nzung Sou 73 zaang 25 yiemc taux 26 yiemc. Mbuo jangx duqv Baulo ninh gorngv nyei oc. A'jang mbuo daux gaux mbuo yaac haiz taux oc. Yiem naaiv seix zaangc naaic mbuo nyei sin hei jienv njiec. Mv baac mbuo nyei hnyouv naaic oix zuqc gan longx Tin-Hungh nyiemz fingv jienv daaih camv jienv faaux. Zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo nyei sin daic jienv mingh, gox jienv mingh aqv, mv baac mbuo nyei sienx fim mv henv jienv faaux. Hnangv nor i nyungc ndortv njiec. Hnangv nor mbuo buatc maaih deix mienh sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh taux gox ninh mbuo nzuonx seix mbuo buatc ninh mbuo tuix bouc. Weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei lingh wuonh mv nyiemz fingv jiez daaih, ninh mbuo mv bun Tin-Hungh waac yungz ninh mbuo lingh wuonh. Weic zuqc ninh mbuo sin hei jienv mingh, ninh mbuo hnyouv hei jienv njiec, ninh mbuo lingh wuonh hei jienv njiec. Ninh mbuo mv zeiz gorngv hnangv Ging-Sou njaaux taux ninh gorngv hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, yiem gu'nguaaic lungh cuotv liuz Tin-Hungh naaic, mv maaih haaix dauh. Meih ganh nduqc dauh bun yie hnangv. Yiem naaiv lungh ndiev nor, mv maaih haaix nyungc yie oix longc cuotv liuz meih hnangv. Naaiv gengh hnamv Tin-Hungh oc, yie maiv oix longc haaix nyungc. Naaiv mbuo buatc taux oc, mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv hei jienv njiec. Mbuo mv zeiz gorngv gox jienv mingh mbuo oix siou nyaanh camv jienv mingh nyei. Maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, gox nyei mingh coc ninh mbuo lorz nyaanh corc jaa mauv. Yie kuinx mbuo ei Ging-Sou naaic, mbuo gox nyei coc mbuo ziangh hoc nangv jienv mingh, mbuo jaa mingh nitv fatv Tin-Hungh, mv zeiz mauv zinh nyaanh. Weic zuqc zinh nyaanh oc, mbuo qiex dangx mbuo mv haih dorh nyungc caux jienv mbuo mingh. Jienv jiex naaic yiem mbuo nyei maengc naaic oc, mbuo caux Tin-Hungh naaic hnangv nor, dongh mbuo tauv nqa'haav laai wuov diemv qiex naaic, jienv jiex bun mbuo naaic, mbuo caux Tin-Hungh nyei jiu tong. Mv maaih haaix dauh bueix jienv taux nqa'haav laai wuov diemv qiex hnamv taux ninh maaih nyei jauv. Weic naaiv mbuo mv duqv guangc ziangh hoc camv oc. Se gorngv mbuo guangc ziangh hoc camv gorngv mbuo gox aqv, longc ziangh hoc camv gorngv corc lorz zinh nyaanh, mv lorz Ziouv oc. Weic zuqc mbuo hnamv taux mbuo ganh, hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Yiem mbuo loz deic-bung nor mbuo gorngv oc, mbuo nzauh jienv gorngv mbuo zoux daaih liouh mbuo nyei fu'jueiv oc. Yiem naaiv deic-bung naaic mbuo mv zuqc hnangv nor. Mbuo mv zeiz hnangv nor. Mbuo yiem naaiv deic-bung naaic nduqc nyungc mbuo zoux naaic mbuo gan longx Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh dorh mbuo yiem wuov lomc zuangx njiec Meiv Guoqv deic-bung longx jiex nyei ndau-touv, bun mbuo haih cuotv gaeng-zuangx, haih cuotv Singx Lingh nyei biouv. Mbuo zuqc ziangh hnangv nor ziangh, mv zeiz gox daaih liuz tuix bouc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux duqv Ziouv guangc zuiz camv, horpc zuqc jaa hnamv Ziouv camv faaux. Yie oix bun mbuo mangc taux norm fangx oc. Yiem Lugaa Sou da'7 zaang 36 mingh taux 38. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz camv yiem mbuo nyei maengc, mbuo gengh zuqc hnamv ninh camv faaux, mv zeiz gorngv gox daaih tuix bouc oc. Lugaa Sou da'7 zaang 36 mingh taux 38 gorngv, maaih dauh Faa^laa^si Mienh heuc Yesu mingh caux ninh nyanc hnaangx. Yesu mingh taux ninh nyei biauv ziouc zueiz jienv wuov nyanc hnaangx aqv. Wuov norm mungv maaih dauh mengh dauh waaic nyei m'sieqv dorn. Ninh haiz gorngv Yesu yiem wuov dauh Faa^laa^si Mienh nyei biauv nyanc hnaangx, ninh gorngv ziouc dorh norm baengh dapv buangv youh ndaang, mingh souv jienv Yesu nyei nqa'haav nqaang, yiem ninh nyei zaux-hlen nyiemv. Wuom-mueic ndiepv zuqc Yesu nyei zaux ndorn. Wuov dauh m'sieqv dorn ziouc longc ganh nyei mba'biei sortv nqaai yaac zom, yaac zorqv youh ndaang dox jienv Yesu nyei zaux. Mbuo buatc nyei oc. Naaiv yie doqc mv dien bun mbuo muangx taux hnangv. Mbuo mv hiuv duqv mv dauh sieqv dorn zoux haaix nyungc mv baac yiem wuov laangz zong nyei mienh, ninh mbuo funx gorngv ninh benx ga'naaiv waaic nyei mienh, waaic haic nyei m'sieqv dorn. Mv baac mv dauh waaic nyei m'sieqv dorn ninh duqv Tin-Hungh njoux ninh, ninh sienx Yesu daaih. Ninh duqv zipv Tin-Hungh nyei en hlo haic yiem ninh maengc. Liuz ninh haiz gorngv Yesu yiem mv buonc mienh nyei biauv, Faa^laa^si mienh dongh ninh mbuo gorngv mengh dauh longx nyei mienh nyei biauv, yiem wuov nyanc hnaangx. Mv dauh sieqv dorn mingh taux ninh mbuo biauv mingh. Orqc, ninh hnangv nor zoux, souv jienv Yesu nyei nqa'haav nqaang nyiemv, ziangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh bun taux ninh nyei maengc, njoux ninh, zuoqc ninh nzuonx daaih, zeix ninh. Nyiemv ninh nyei wuom-mueic ndiepv zuqc wuov dauh, nyiemv camv gorx, wuom-mueic piaaih piaaih njiec, zoux gorx Yesu nyei zaux zungv ndorn nzengc. Ninh mbuo zueiz jienv nyanc hnaangx, ninh mbuo zaux cuotv daaih yiem jienv ga'hlen orqc. Liuz ninh gueic njiec wuov mingh zorqv ninh mba'biei daaih sortv. Mbuo buatc ga'hlen nyei mienh mangc mv jiex dauh sieqv dorn orqc. Maaih mienh gorngv, O, naaic youh ndaang ndongc naaic jaaix, dorh mingh maaic bun mienh jomc mienh nor zungv duqv saah? M'dauh sieqv dorn naaic, naaic waaic hnangv naaic bun ninh sortv meih zaux, meih cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yie bieqc gaengh orqc, meih mbuo zungv mv bun mienh bieqc gaengh yiem wuov gitv lungh ndiev naaic zoux bou aiv jiex nyei mienh tengx mienh nzaaux zaux. Mbuo zungv mv bun mienh tengx ninh hnangv nor nzaaux zaux. Zaux ndongc naaiv yiem jienv naaiv, bieqc taux mbuo biauv daaih nyanc mbuo zungv hnangv nor. Mv baac m'dauh sieqv dorn zoux nyei, ninh gorngv, m'dauh sieqv dorn zoux nyei, Yesu gorngv, Yietc liuz yie naaiv mingh wuov douc, mienh doqc taux ninh nyei zingh ginx. Naaiv laanh m'sieqv dorn duqv Yesu guangc ninh nyei zuiz, ninh zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, ninh zoux biux mengh gorngv ninh hnamv Ziouv nduqc dauh. Mv gunv ga'nyiec mienh hnangv nor gorngv, mv gunv mienh hnangv nor buatc, mbuo buatc taux ninh zoux nyei sic, mv gunv yiem ga'hlen nyei mienh hnangv haaix nor gorngv ninh, ninh longc ninh hnyouv nyiemc ganh zoux faix, siev jienv ninh ganh maaih nyei fu-sux buoqc zaangc Tin-Hungh, longc ninh maaih jaaix jiex nyei youh ndaang. Naaiv ninh maaih jaaix jiex, ga'naaiv waaic mienh maaih jaaix jiex nduqc nyungc youh ndaang. Nyungc youh ndaang jaaix jiex dongh ninh maaih nyei, dorh mingh dox Yesu nyei zaux tengx sortv. Mbuo duqv Tin-Hungh njoux mbuo daaih jaaix jiex nyei, mbuo dorh mingh hnangv nor bun Tin-Hungh nyei fai? Yiem mbuo nyei maengc naaic, hnangv mbuo jiu-baang nor, mbuo gorngv taux fongc horc hnangv yie gorngv nor, mbuo mv hnamv Tin-Hungh nor, heuc mbuo fongc horc nor, mienh laaic duqv gorngv oix zuqc longc ninh mbuo nyaanh. Mbuo sienx Yesu mienh, zien hiuv duqv sienx Yesu mienh, mbuo fongc horc naaic weic mbuo hnamv Tin-Hungh. Hnangv nqa'haav nqaang mbuo buatc maaih norm ndongh nyei juov oc, mbuo jiu-baang. Mbuo bieqc gaengh fai mbuo cuotv gaengh, mbuo nyei hnyouv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh. Mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh bun mbuo diemv-diemv qiex, Tin-Hungh bun mbuo maaih daaih. Mv daan hnangv oc, Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, yietc aav qaqv mv baac Tin-Hungh bun daaih mbuo longc nzengc mbuo qaqv, longc nzengc mbuo hnyouv. Tin-Hungh ninh zeix bun mbuo daaih, bun mbuo maaih qaqv haih mingh bietv gong, haih mingh zornc daaih, bun mbuo duqv nyaanh daaih, bun mbuo haih longc yiem mbuo nyei maengc, yungz mbuo lingh wuonh. Mbuo oix biux mengh gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo bun nzuonx Tin-Hungh dongh Tin-Hungh bun nyei, mbuo dapv jienv nqa'haav nqaang fongc horc. Fongc horc daaih naaic mbuo tengx douz, tengx ziex nyungc yiem mbuo nyei dorngx, tengx haengh douh, tengx mienh mingh zunh kuv fienx. Mbuo zoux naaic naaic weic zuqc biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv, weic zuqc mbuo zieqv duqv en-zingh. Hnangv dauh sieqv dorn nor, ninh gorngv ninh bun jaaix jiex nyei youh ndaang. Mv gunv gorngv ga'nyiec mienh hnangv nor gorngv, ga'nyiec hnangv nor, ninh fu-sux Tin-Hungh nduqc nyungc hnangv. Ninh nyei mba'biei oc, ninh sortv Yesu nyei zaux, buoqv njiec Yesu nyei zaux mingh hnangv nor zoux. Ninh hnamv nzengc Yesu oc, hnamv nzengc Yesu. Naaiv mba'biei naaic, m'sieqv dorn mba'biei naaic jaaix nyei, wuov gitv lungh ndiev naaic. Meih mv goiv dorh meih mba'biei mingh gorngv an yie zaux daaih sortv nyei aqv, m'sieqv dorn naaic. Ih jaax hnoi mv baac gorngv heuc dorh meih nyei mba'biei mingh tengx mienh sortv meih nyei zaux nqaai, mbuo zoux nyei fai oc? Meih gorngv, Ov, naaic aiv haic. Mv baac ninh zieqv duqv ninh nyei Ziouv. Ninh hnangv nor fu-sux, ninh hnangv nor mbuoqc nyungc-nyungc naaic hnangv nor. Ninh hnamv nzengc Yesu weic ninh zipv Ziouv nyei hnamv yiem ninh nyei maengc. Mienh funx gorngv ninh benx waaic nyei mienh, mv baac Tin-Hungh zieqv duqv, njoux ninh. Yesu hnangv naaiv gorngv, Butv baengc mienh qiemx zuqc ndie-sai, mv zeiz longx nyei mienh. Ninh nyei sin butv baengc, hnyouv butv baengc, lingh wuonh butv baengc. Liuz ninh zieqv duqv naaic, ninh zipv Yesu zorc longx ninh nyei baengc. Maaih ziex laanh mienh naaiv Ging-Sou orqc. Hnangv maaih dauh mienh nor, m'sieqv dorn butv hutv nyei baengc duqv 12 hnyangx, nyaanh zaaux nzengc, mingh lorz nzengc, mv haih lorz duqv nongx. Ninh hnyouv hnamv gorngv, Se gorngv yie duqv muoqv dangh Yesu, yie longx aqv. Yesu jiex jauv mienh camv gorx, mv dauh mienh nyei sieqv daic aqv. Yesu hungx jienv mingh zorc, mv baac ninh mbengx jienv bieqc mingh muoqv dangh Yesu nyei lui. Ninh duqv longx, ninh duqv zieqv duqv naaic. Mienh, Yesu gorngv, Haaix dauh muoqv yie oc? Ninh haih gorngv ninh mv ko duqv mienh, ninh gorngv, Yie. Yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo duqv Tin-Hungh zorc longx, duqv Ziouv guangc zuiz camv, mbuo horpc zuqc jaa hnamv Ziouv camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih ziex dauh gorngv taux mbuo nyei mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei maengc ndongc haaix kouv oc. Mienv hoic mbuo, mienv zeix mbuo, mv maaih haaix dauh gorngv jiex gorngv mienv hnamv mbuo liuz mbuo sienx Tin-Hungh. Mienv zeix mienv hoic mbuo, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh mbuo ndongc haaix kouv mbuo nyei maengc. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ndongc naaiv longx liuz, ih zanc longx gorx liuz, zuangx jienv ndau-touv liuz, ih zanc mbuo la'kuqv taux Tin-Hungh en zingh, mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nor hnamv yiem mbuo nyei maengc oc. Mv hnangv dauh sieqv dorn nor, dorh ninh biei, dorh ninh maaih jaaix jiex nyei youh, dorh ninh wuom-mueic mingh sortv Yesu nyei zaux. Yie mv zeiz gorngv mbuo ih zanc mbuo Yesu doz mienh, yiem Tin-Hungh mbiaauc maengx, zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, mbuo mv haih haaix nor dorh mingh zoux. Mv baac yiem mbuo nyei maengc mbuo haaix nor zoux? Mbuo haaix nor mbuoqc Tin-Hungh? Mbuo mbuoqc Tin-Hungh yiem mbuo nyei ziangh hoc, mbuoqc Tin-Hungh yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuoqc Tin-Hungh yiem mbuo nyei zingh ginx, mbuoqc Tin-Hungh yiem mbuo nyei zorng-zengx, mbuoqc Tin-Hungh yiem mbuo nyei zinh nyaanh. Naaiv gengh jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc oc. Se gorngv mbuo haih hoqc duqv naaiv nor, mbuo buatc deix taux sienx Tin-Hungh nyei juoqc setv, Tin-Hungh mbiuv yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz nor mbuo sienx Tin-Hungh ndongc haaix lauh aqv baac, mv gunv duqv mbu'ziex hnyangx aqv baac, mbuo sienx dien gu'nguaaic menc hnangv, mbuo mv buatc taux ndo nyei jauv. Mbuo zuqc koi njiec daaih mangc taux ndo deix. Hnamv Ziouv nyei mienh oc, oix zuqc hnamv Ziouv nyei waac. Mbuo haaix nor zoux? Naaiv hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc hnamv Ziouv nyei waac. Hnangv nor hnamv Tin-Hungh, hnangv nor hnamv Ziouv yiem hnamv ganh nyei lungh ndiev, mbuo zuqc hnamv Ziouv nyei waac. Mbuo hnamv ninh nyei waac weic zuqc maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux Ziouv nyei waac. Weic naaiv se gorngv yie mv haih mbuox mbuo taux haaix nyungc oc, yie mv haih kuinx, mv haih nunz mbuo, mv haih heuc mbuo zoux haaix nyungc, mv baac heuc mbuo haih doqc Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac naaic, jaaix jiex bun mbuo. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, Singx Nzung Sou 119 zaang 72 yiemc gorngv, Meih nyei nzuih gorngv cuotv nyei leiz-latc weic yie gauh maaih lamh longc jiex cin-cin waanc-waanc jiem-nyaanh. Tin-Hungh nyei waac naaic gauh jaaix jiex cin-cin waanc-waanc jiem-nyaanh nor oc. Naaiv mbuo hnangv nor nyei, mbuo buatc Tin-Hungh waac jaaix nyei. Maaih deix mienh nyei nyaanh nor, ninh mbuo siou duqv longx gorx. Maaih mbu'ziex saauv jienv piun duqv longx gorx. Mv baac Ziouv nyei waac ninh mbuo mv buatc taux naaic jaaix. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, hnamv Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc hnamv Ziouv nyei waac. Se gorngv haaix dauh mienh nyei Ging-Sou bouh gorx buatc jiex nzengc oc, weic zuqc ninh mbuo gengh doqc naaic gengh longx gorx mv fungc aqv. Mv baac gorngv duqv ziex ziepc hnyangx koi daaih buatc siang gorx corc mv gaengh waaic oc. Maaih leiz maaih deix naaic waaic nor weic zuqc ninh mbuo an jienv haaix norm dorngx bun nyutc pui zuqc waaic hnangv nyungc aqv, mv zeiz ninh mbuo doqc taux waaic. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo gengh waan mingh waan daaih waan gorx jiex nzengc, hnangv nor aengx maaiz siang-buonv daaih waan. Weic zuqc mbuo gengh zuqc doqc Tin-Hungh waac. Tin-Hungh nyei waac naaic gauh jaaix jiex cin-cin waanc-waanc nyei jiem-nyaanh nor oc. Baamh mienh funx jiem-nyaanh jiem-buv naaic jaaix nor oc, mv baac Tin-Hungh waac gauh jaaix jiex naaic. Weic naaiv Tin-Hungh fiev daaih oc, hnamv nyei bun mbuo, mbuo gengh zuqc doqc, mbuo gengh zuqc muangx Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc nzorng orqv sic. Mbuo gengh zien hnamv Ziouv nyei mienh, mbuo gengh zuqc nzorng waaic nyei sic. Singx Nzung Sou 97 zaang da'10 gorngv, Meih mbuo hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc nzorng orqv sic. Ninh gorngv jienv ndongc naaiv mengh oc. Mbuo mv haih gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh liuz mv nzorng waaic sic. Mbuo mv haih gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh liuz mv zoux kuv sic hnangv nor nyei. Mbuo mv haih dongh dangh zoux orqv sic gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Naaic mv haih oc. Mbuo mv haih gorngv mbuo muangx, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh mv baac mv muangx ninh waac, naaic mv haih nyei. Naaiv zuqc gorngv oc, mbuo zoux domh mienh mbuo hiuv nyei oc. Mbuo nyei fu'jueiv gorngv, Daeh maah, yie hnamv gorngv meih nor, meih gorngv jienv yietc mouh setv mbuox ninh mbuo hnangv nor zoux, daaux nzuonx mbuo doix-dekc dongh meih gorngv nyei waac. Liuz ninh mbuo gorngv ninh mbuo hnamv meih nor, meih muangx nyei fai oc? Mv muangx oc. Mv daan hnangv, Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'6 gorngv, se gorngv hnamv mienh, mbuo muangx longx oc. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo hnamv Tin-Hungh, heuc mbuo hnamv mienh oc. Mv baac hnamv mienh hnangv nor hnamv, Ging-Sou ninh porv mengh mbuo, se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic. Hnamv mienh naaic mbuo mv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Yesu hnamv mbuo weic zuiz, Yesu zuqc daic div mbuo nyei zuiz. Mbuo oix zuqc daic yiem zuiz, daic zoux zuiz nyei jauv, nzorng orqv nyei sic, mv a'hneiv waaic nyei sic. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Hnangv nor nor mbuo nyei fu'jueiv zoux waaic sic, mbuo liemh ninh mbuo mv a'hneiv nyei fai oc? Maaih deix mienh hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, mbuo nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo zoux orqv nyei sic, mbuo mv a'hneiv ninh mbuo zoux nyei sic. Corc mbuo gan longx Tin-Hungh mienh, mbuo mv a'hneiv ninh mbuo zoux waaic nyei sic. Mbuo zuqc hnangv nor. Mbuo mv haih gorngv mbuo nyei fu'jueiv zoux waaic sic, mbuo yaac bouc jienv ninh mbuo, mbuo yaac cong jienv ninh mbuo, mbuo yaac a'hneiv ninh mbuo zoux mv zeiz. Mbuo mv a'hneiv ninh mbuo zoux waaic nyei sic. Mv baac mbuo zuqc a'hneiv ninh mbuo zoux mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv nor mbuo zuqc hnamv ninh mbuo zoux mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo hnamv jienv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo liuz ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hnamv mienh liuz ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh hnamv, ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih. Mv zeiz nor mbuo buatc lorqc, mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh, mv haih hnamv mienh nor, mbuo nyei fu'jueiv zoux mv benx nyei sic, mbuo yaac mv a'hneiv ninh mbuo, yaac mv hnamv ninh mbuo mi'aqv orqc. Hnangv nor ninh mbuo hiuv duqv gorngv, o, hnangv nor ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv jienv nyei oc. Hnamv Ziouv nyei mienh mbuo gengh zuqc hnamv Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv nyei mienh mbuo gengh zuqc nzorng orqv sic. Hnamv Ziouv nyei mienh mbuo zuqc hnamv Ziouv hnamv nyei mienh. Naaiv jienv gorx, Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 13 zaang 34 gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Laanh hnamv laanh mv zeiz siang-lingc oc. Yiem naaiv Ging-Sou yiem loz-ngaengc waac daaih maaih nyei oc. Mv baac hnamv hnangv Yesu hnamv mbuo nor, naaic benx siang-lingc hnangv nor. Yesu ganh gorngv oc, Yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, meih mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Laanh hnamv laanh yiem loz-ngaengc waac maaih nyei, mv baac mbuo zuqc hnamv hnangv yie hnamv meih mbuo nor. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, mbuo zuqc hnangv wuov nor hnamv mienh. Yesu hnangv nor hnamv mbuo, Yesu siev ninh nyei maengc weic mbuo. Hnangv nor mbuo zuqc maaih siev maengc nyei hnamv. Yie gorngv mbuox mbuo, jiez gorn zorqv mbuo zipv Tin-Hungh nyei hnamv daaih, liuz mbuo hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, liuz da'nyeic mbuo laanh hnamv laanh nor, i hmuangv naaic zoqc nyei nzaeng jaax oc bun mbuo. Zorqv mbuo zanc-zanc maaih nzaeng jaax fai zanc-zanc maaih sic nor, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei hnamv ndongc haaix oc. Se gorngv maaih nyungc siev nyei hnamv nor, a'jang gorngv hnamv mv douh ganh duqv longx. Se gorngv hnangv nor nor, yie auv gorngv mv horpc yie mv baac yie mv jaauv win ninh. Yie zuqc biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv bun ninh. Weic zuqc mienh mbaix Yesu, mienh ding Yesu, Yesu gorngv guangc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Maaih camv nyei deix baan nyei auv mv hiuv duqv ninh zoux dorngc yie nyei, yie mv zeiz nouz jienv ninh, mv caux ninh gorngv waac. Yie gorngv mbuox yie dorng jaa duqv 22 hnyangx, mv maaih jiex yietc nzunc yie nyei maengc. Yie nouz jienv nyei auv yietc hnoi mv caux ninh gorngv waac mv maaih jiex. Weic zuqc yie mv zeiz dongh nyungc mienh oc. Yie mv oix hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo qiex jiez nor mv duqv bun taux mba'hnoi ndortv nor, maaih eix leiz gorngv oc, mbuo mv duqv qiex jiez lauh weic zuqc faix-fiuv sic meih qiex jiez yietc hnoi daaih benx domh sic, daaih benx domh sic, meih caux yie mv gorngv waac daaih benx domh sic mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo hnamv hnangv Tin-Hungh nor hnamv, benx siev maengc nyei hnamv oc. Yiem E^fe^so ninh gorngv zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Zoux nqox mienh zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Yesu Giduc hnamv nor, benx siev nyei. Mbuo zoux nqox nyei mienh mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo gengh hnamv mbuo nyei auv hnangv Ging-Sou njaaux mbuo hnamv nor. Auv naaic ninh mbuo a'hneiv gorx yiem ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo maaih jaaix jiex nyei hnamv. Ninh mbuo mv haih lorz duqv haaix dauh haih hnamv ninh mbuo ndongc ninh mbuo nyei nqox hnamv. Naaic maaih dongh nyungc hnamv oc. Zorqv mbuo zoux nyungc sieqv dorn mienh, mbuo buatc taux nyungc hnamv nor, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv naaic hnangv haaix nor yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz nor mbuo zoux sieqv dorn mienh mbuo longc mienh gox nzengc mbuo nzuonx seix, maaih deix mienh mbuo daic aqv, ninh mbuo gorngv mbuox yie, ninh mbuo gorngv, yie daaih mv maaih hnamv, nyei nqox mv hnamv jiex yie. Yie gorngv mbuo dorng jaa duqv haaix lauh mi'aqv, meih nqox mv hnamv jiex meih. Ninh mbuo corc hnaangx nor hnamv, deix baav ninh nqox gorngv hnamv lorqc, mv baac mv zeiz biux mengh hnamv dorh ninh bieqc hnyouv nyei hnamv. Mbuo mv zeiz haaix nor, mbuo zuqc hnamv hnangv Tin-Hungh nor hnamv. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Naaiv mv zeiz gorngv ga'nyiec mienh hnangv nor, zeiz lorqc, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei auv, mbuo nyei hmuangv doic jiez gorn, hnamv jiu-baang, hnamv ga'nyiec nyei mienh. Hnamv naaic zuqc yiem jiez gorn yiem mbuo ganh hmuangv doic oc. Naaiv gengh jienv nyei. Corc mbuo zoux maa nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo nyei fu'jueiv naaic ziex nzunc ninh mbuo zoux dorngc mbuo oc, mbuo hnyouv ndaauv gorn mbuo hnamv ninh mbuo, siev jienv mbuo nyei maengc, siev jienv ziex nyungc. Mbuo zoux maa mienh mbuo duqv dienv seix mueiz nyei. Mv gunv mbuo fu'jueiv dorngc mbuo ndongc haaix mv baac mbuo hnamv nyei. Weic zuqc hnyouv dauh sieqv dorn, dauh gu'nguaaz, dauh sieqv, dauh dorn naaic, wuov zanc borqv jienv mbuo oc, liemh mbuo yungz cuotv daaih. Ninh mbuo maaih mbuo nyei hnyouv ganh nyungc deix bun taux mv deix fu'jueiv, mv baac mbuo nqox naaiv ganh nyungc nyei. Mbuo buatc maaih deix mienh nqox haih butv ziex nyungc nyei oc, weic zuqc ninh mbuo mv borqv jienv, ninh mbuo mv caux jienv deix fu'jueiv juangc jiez sin. Mv baac mbuo zoux maa nyei mienh ganh nyungc nyei, mbuo hnyouv gauh ndaauv bun taux ninh mbuo yiem ninh mbuo maengc. Zorqv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih ganh nyungc nyei oc, bun mbuo mangc taux siev maengc nyei hnamv naaic hnangv nor. Yiem Yo^han Sou 15 zaang 17 nyungc, Yesu gorngv, Naaiv se yie nyei lingc, laanh oix zuqc hnamv laanh. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc hnamv Ziouv nyei mienh. Se gorngv deix sienx Yesu nyei mienh oc, ninh mbuo zien sienx Yesu nyei mienh, mbuo buatc jienv ninh mbuo, mbuo zungv haih hnamv. Mangc mv buatc nyei Tin-Hungh naaic, mbuo haih hnamv gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh oc. Mbuo ganh nyei auv, mbuo ganh nqox gorngv sienx Yesu mienh juangc norm biauv, mbuo mv haih hnamv oc. Mbuo haih gorngv mbuo hnamv ga'nyiec nyei mienh. Ga'nyiec mienh naaic hungh heic nyei hnamv oc, weic zuqc mbuo zoux dorngc ninh mbuo mv buatc. Mbuo zoux nyei jauv ninh mbuo mv buatc nor, mienh buatc mbuo nyei congx naaic kungx buatc longx nyei jauv hnangv. Mbuo buatc mienh congx buatc longx nyei sic hnangv. Mv baac mbuo ganh nyei auv, mbuo ganh nyei nqox, mbuo nyei fu'jueiv naaic, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei ninh mbuo buatc nzengc. Gauh aqc duqv hnamv, gauh aqc duqv guangc zuiz. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, naaic benx mbuo nyei da'yietv jiex nyungc fangx yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc zoux. Mbuo benx hnangv yie gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, gorngv haaix nyungc baac mbuo naaic mbuo benx wuom-ginv nyei mienh. Mbuo benx wuom-guaengv nyei mienh, liouc Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc oc. Se gorngv mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc benx wuom-ginv, wuom-guaengv, liouc Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo naaic zuqc hnangv naaic, mbuo naaic mbuo benx oc, mbuo buatc nyei liouc taux wuom-ongx mingh. Wuom-ongx naaic zuqc bun wuom mienh oc. Wuom-ongx naaic njapv nor oc. Ninh liouc jienv mbuo ganh wuom nor zoux douc wuom-ongx naaic ninh butv gaeng, butv mbuo mienh nyei waac heuc dingh dingx dongh nor aqv. Hnangv nor, mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo gengh zien duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv liouc mbuo nyei hnamv bun mienh, mv liouc mbuo nyei hnamv dongh bun ga'nyiec nyei mienh. Zoux douc nor mbuo nyei wuom-ongx naaic butv deix dingh dongz mingh, maaih gaeng heuc hnamv ganh nza'hmien buonc wuov nyungc gaeng. Mbuo jiez gorn mv hnamv mienh, liuz hnamv mbuo ganh, haaix nyungc baac hnamv mangc gaax haaix nyungc bun yie nza'hmien buonc. Mv norm jiu-baang naaiv, naaiv mangc gaax ninh hnangv nor tengx duqv yie, mv zeiz oc. Mv norm jiu-baang mangc gaax yie hnangv nor tengx duqv norm jiu-baang. Mv buonc mienh naaiv, naaiv mangc gaax ninh mbuo hnangv nor tengx duqv yie, mv zeiz oc. Mangc gaax yie hnangv nor tengx duqv mv buonc mienh. Mbuo zuqc hnangv nor mangc oc. Yiem mbuo jiu-baang naaiv mbuo maaih 30 buonc mienh. Mbuo maaih yietc kuaaiv sou maaih 30 buonc mienh fiev jienv ninh mbuo mbuox. Hnoi-hnoi oc, mbuo horpc zuqc daux gaux weic yietc buonc mienh yiem mbuo jiu-baang. Naaic se gorngv mbuo dorh mingh gorx an jienv mbuo biauv, gorx ndiux jienv mbuo biauv, mv zoux haaix nyungc, mbuo qiemx zuqc lorz ninh mbuo nyei douc waac finx mbuo mangc oc, mbuo piatv mouz deix. Naaic yie mbuo an jienv bun mbuo mangc gaax ih hnoi daux gaux weic haaix dauh. Liuz mbuo ih hnoi mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, mbuo nyanc hnaangx ziangh hoc, mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo laengz zingh ziangh hoc mbuo daux gaux weic m'buonc mienh. Ih hnoi liuz mbuo jangx jienv yie ga'nyiec naaic, mv norm buoqc zaangc mbuo daux gaux weic m'buonc mienh. Mbuo nyei mauv naaic hnangv nor oc. Hnangv nor mbuo mv buatc doic mv baac mbuo daux gaux weic doic. Hnangv nor mbuo hiuv duqv nzengc haaix dauh mienh yiem mbuo jiu-baang, haaix buonc mienh yiem mbuo jiu-baang mbuo hiuv duqv nzengc. Mbuo horpc zuqc norm-norm buoqc zaangc hnangv nor daux gaux. Mv zeiz gorngv daux gaux, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo oc, hnangv jangx ninh gorngv, Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei gong mbuo mv zoux, mv baac mbuo kungx oix tov weic mbuo ganh. I^saa^yaa Sou jaa yiem mv maengx mbuo hoqc hnangv nor, tov Ziouv bun naaiv bun wuov. Daaux nzunc mbuo tov Tin-Hungh bun mienh gan longx Tin-Hungh, bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh, bun mienh hnamv Tin-Hungh, bun mienh ei Tin-Hungh za'eix. Mv dungx siou haaix nyungc dongh Tin-Hungh liouc daaih yiem mbuo nyei maengc oc. Oix zuqc bungx cuotv mingh. Wuom naaic jaa, mbuo buatc jaa dapv njiec daaih ong-ongx, jaa bungx cuotv, wuom jaa nzengc. Mv baac dongh wuov deix wuom oc, mv bungx cuotv nor, zoux douc nor, ga'ndiev la'hopv nzengc. Kungx siou jienv weic ganh, zoux douh ganh duqv longx, nzauh jienv hnangv wuom ongx nor benx gaeng mingh yiem mbuo nyei maengc. Liemh mbuo jiez gorn oc, siou mbuo ganh oc, mbuo buatc oc. Nzuonx seix hnangv gorngv Seix Zaangc Sou nor, maaih dauh mienh nyanc mv nzengc ninh maaih nyei, mv baac ninh siou weic ninh ganh aqv. Hnangv yiem wuov siang-ngaengc waac butv-zoih hngongx nyei mienh, ninh gorngv, Tin-Hungh ceix fuqv ndongc naaiv camv bun yie, nyei lamz dapv buangv nzengc aqv. Yie zuqc gormv domh lamz daaih dapv jienv, nyanc ziex doic mienh mv nzengc aqv. Yesu gorngv mbuox ninh, Ga'naaiv hngongx aac, ih muonz meih daic loh. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo zuqc jangx jienv hnangv nor nyei, hnamv Ziouv, oix zuqc hnamv Ziouv nyei mienh yiem mbuo nyei maengc. Hnamv Ziouv nyei mienh mv haih hnamv baamh gen oc. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 15 yiemc gorngv, Maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Zorqv mbuo gengh ba'laqc hnamv baamh gen nyei jauv oc, mbuo gengh mv maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei hnyouv mv haih zunv bun Tin-Hungh. Yesu gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo, heuc mbuo mv dungx hnamv baamh gen fai baamh gen nyei ga'naaiv. Baamh gen naaic haaix nyungc yiem naaiv lungh ndiev oc, zuoqc setv ziex nyungc zuotc baamh gen jauv mv duqv zuotc naaic. Yaac mv dungx hnamv dongh baamh gen nyei ga'naaiv, dongh haaix nyungc dongh mienh buatc jaaix nyei ga'naaiv, mienh oix nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Zoux hnyouv oc, ninh mbuo bun ninh mbuo hnyouv nqoi mi'aqv. Mbuo zoux gong naaic weic zuqc mbuo zuqc yungz mbuo nyei sin nyei, mbuo zoux nyei. Mv baac gong naaic mv zeiz dongh jienv jiex yiem nyei maengc. Jienv jiex nyei maengc naaic mbuox mienh taux kuv fienx. Jienv jiex nyei maengc naaic ziangh weic kuv fienx. Naaic hnangv nor oc. Hnamv baamh gen nyei hnyouv naaic, yiem naaiv baamh gen mv haih ndutv nzengc. Mbuo hnamv baamh gen nyei hnyouv naaic, yiem naaiv baamh gen mv haih ndutv nzengc. Cuotv liuz Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, mv baac mbuo haih zoqc zoqc jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. Yo^han gorngv, maiv gunv baamh gen yiem hiuang orqv wuov dauh nyei buoz-ndiev, mbuo hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mienv longc ziex nyungc. Haaix nyungc meih mau nyei dorngx, mienv longc nyungc daaih nduov meih. Liuz haaix nyungc dongh meih mau dorngx, mienv longc oc. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo buatc oc, yiem mbuo ganh nyei maengc mbuo hiuv duqv haaix norm dorngx mbuo mau nyei, mbuo gengh zuqc ceix norm dorngx wuonv jiex daaih. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 9 yiemc. Hnamv Ziouv nyei mienh ziangh weic Giduc. Baulo ninh gorngv, Gaa^laa^tie Sou da'nyeic zaang 20 yiemc gorngv, Yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic cingx daaih ih zanc ziangh jienv wuov dauh se maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei maengc yie duqv ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc. Maaih deix mienh gorngv, Meih laengz zingh Tin-Hungh weic haaix nyungc oc? Nzunc baav yiem mbuo nyei maengc naaic, yie mangc nzuonx nor, yie mv gaengh hiuv duqv oc. Zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc, yie oix mborqv gorx mbaan. Liemh maaih hnoi yie mingh oc, geh ga'naaiv nor, za'naaic gorx ndorpc mborqv zuqc nyei cing-mborqc liuz, yie naaic daaih nyei cing-mborqc mun mingh. Nyei zaux-guai bung naaic gauh faix deix nyei zaux-kuang bung mi'aqv. Cing-mborqc haaix zanc mun jienv yiem nyei. Liuz nor za'naaic zoux yie dingh mv mborqv mbaan mi'aqv, longc qangx hoqc Tin-Hungh nyei waac. Liuz ih zanc mbuo gox deix oc, maaih ziex nyungc mbuo yiem mbuo nyei laangz, mbuo nyei saengv naaiv maaih mienh oix zoux. Mbuo yiem jienv lomc, yiem jienv ndoqv, yiem jienv ziex norm dorngx oc, maaih mienh lorngc ziangh hoc, buoqc zaangc ziangh hoc, mbuo buatc taux mv buoqc zaangc mingh lorz ziex nyungc. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh oc, bun yie zaux nqo mun daaih. Maaih deix mienh gorngv zaux nqo mun laengz zingh Tin-Hungh, oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc corc nyei zaux nqo mv mun, nyei zaux, zaux mueic mv mun, ziex dorngx mv mun nor, mv deix buo biei hnyangx nor, nyei hnyouv mv baac haih ngorc diuh nyungc nyei. Yie yietc seix mienh liemh yietc dauh njaih buonv duqv jiex oc. Nyei mauv gorngv yie buonv duqv dauh njaih maaih jienv qorng liuz duqv norm mengh dauh naaic, nyei hnyouv hnangv hnamv aqv. Liuz nyei zaux zanc mun daaih liuz, mv daaih gorngv yangh jauv baengh nyei jauv, zaqc nyei jauv zungv haih mingh aqv. Liuz juix nyei dorngx, faaux mbong nyei dorngx naaiv gauh fatv maiv doic mingh aqv. Liuz naaic zanc bun yie zanc mv zuqc norm dorngx hnyouv hanc mingh. Liuz mv zuqc hanc taux naaiv orqc. Liuz yie mangc nzuonx yie gengh laengz zingh Tin-Hungh. Mv zeiz nor maaih ziex laanh mienh, ninh ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac mbuo buatc taux ninh mv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nor hnamv naaic mv jaaix. Haaix nyungc yie oix, ih hnoi naaiv yie oix mingh nor yie mingh mi'aqv. Tin-Hungh nyei waac gorngv heuc mbuo buoqc zaangc nor, mv baac mbuo mv buoqc zaangc. Mbuo buatc nyei saah? Hnamv ganh nzengc mienh buatc mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic hnangv nor oc. Gorngv muonc nyei hnangv nor, ih hnoi nyei hnyouv hnamv daaih yie oix mingh haaix ndau, yie ganh mingh mi'aqv. Hiuv duqv Tin-Hungh gorngv heuc yie oix zuqc hnangv nor zoux, mv baac yie mv hnangv nor zoux. Mv baac yie mingh ei yie ganh nyei za'eix, ei yie ganh nyei hnyouv hanc zoux. Haiz gorngv, se gorngv mbuo mv buatc yie daaih naaiv buoqc zaangc nor, yie daic mi'aqv fai orqc? Fai gorngv yie mingh haaix norm dorngx gengh yiem jienv cingx ndaix, fai haaix norm dorngx dongh mv maaih yiem ndau nyei dorngx. Mv zeiz nor mv gunv yie haaix ndau baac, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv duqv guangc guenx gapv zunv buoqc zaangc. Mbuo ei jienv naaic faix-fiuv sic, haaix nyungc yie mv haih zuotc mv baac zuotc jienv naaic yietc nyungc zoux. Naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, hnamv Ziouv nyei mienh naaic mbuo gengh zuqc ziangh weic Giduc. Yie caux Giduc juangc maengc ziangh. Ih zanc yie ziangh jienv naaic mv zeiz yie ziangh mi'aqv. Naaiv naaic yie daic mi'aqv oc. Ninh gorngv yie daic mi'aqv, se Giduc ziangh yiem yie gu'nyuoz. Naaiv caux Giduc juangc maengc ziangh nyei. Yie oix zoux nyei yie mv zoux mi'aqv, daic dongh yie mv zoux nyei mi'aqv. Mbuo mv haih gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, lengc jeiv gorngv mbuo dorh jiu-baang mienh fai gorngv mbuo zoux zunh doz mienh oc, buoqc zaangc hnoi yiem jiex lomc nor, maaih haaix nor gorngv mienh buatc zuqc meih yiem jiex lomc nor, meih mv zuqc gorngv taux meih douc doz mienh aqv oc. Yiem naaiv mienh buatc taux zingh ginx mbuo hiuv duqv mi'aqv, ndortv nzengc zingh ginx nyei nyungc mi'aqv. Tin-Hungh mv jienv bun meih. Meih maaih juqv hnoi meih haih mingh oc, buoqc zaangc hnoi meih corc yiem jienv wuov nyei oc. Naaiv bun mbuo mangc taux gorngv haaix nyungc jaaix haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc aqv. Naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo gengh zien sienx Yesu mienh, mbuo mangc taux naaiv nor mbuo gengh buatc hnangv nor. Haaix nyungc jaaix haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc. Hnamv Ziouv nyei mienh naaic ninh mbuo ziangh weic Giduc. Ninh gorngv mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, mbuo ding yiem ziepc nzaangc jaax daic, cingx ih zanc yie ziangh naaic mv zeiz ziangh, mv zeiz yie. Hnangv nor, yie nor se gorngv Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor zoux nyei zaux mun nor, maaih ziex nyungc baeng jienv oc. Nyei naaic yietc norm dorngx mun, yietc norm dorngx longx. Nyei zaux nqo mun maaih daaih aav lamh longx deix aqv, maaih daaih yie mv lauh haih daqc duqv heh oc. A'ndorm jiez sin daaih dauh mun gorngv fu weic zuqc zaux nqo mun daaih mv haih bueix jienv, guh gangc hnangv nor bueix jienv, zuqc hnangv nor bueix jienv, bueix gorngv yie mv bun maaih dauh mun gorngv jiez sin daaih mv haih dongz mi'aqv. O, hnangv nor longx aqv, weic zuqc dingc hnoi zaux longx daaih nor, buoz longx nyei nor, maaih ziex nyungc buoz haih zoux, mv baac buoz mv longx daaih nor, mv haih zoux haaix nyungc nor, naaic longx aqv. Tin-Hungh longc ziex nyungc dangv jienv yie, se gorngv yie mangc nzuonx nor, naaic gengh benx Tin-Hungh fuqv bun taux nyei maengc. Mv zeiz nor da'hnangv mbuo nyei laangz nyei mienh nor, maaih ziex nyungc mienh zoux nyei mbuo yaac oix zoux. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo jangx jienv lorqc. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo caux Giduc ding yiem ziepc nzaangc jaax daic mi'aqv. Ih zanc mbuo ziangh naaic mv zeiz mbuo ziangh, mv baac Giduc ziangh jienv mbuo. Ih zanc mbuo ziangh nyei maengc mbuo duqv ziangh weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv meih mbuo dauh, siev mbuo dauh. Tin-Hungh ndongc naaiv siev meih maengc weic meih, maaih naaiv siev maengc weic Tin-Hungh oc. Haiz gorngv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung nor mbuo maiv dorngx hoqc Ging-Sou janx. Dieh hnyangx mbuo maaih ziex norm dorngx hoqc Ging-Sou. Hiuv duqv waac nyei mienh, yie mv oix maaih haaix dauh gorngv yie mv maaih qangx mingh hoqc nor nyei. Yiem mbuo jiu-baang oc, ninh mbuo zipv yiem wuov Texas janx daaih njaaux. Dieh hnyangx nor yiem naaiv njaaux, mingh dieh norm njaaux, yie oix kuinx mbuo dongh hiuv duqv janx waac deix, mbuo zoux gong nyei mienh zorqv ziangh hoc daaih mingh hoqc. Weic zuqc mv maaih haaix nyungc gauh jienv jiex hoqc Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Naaiv yie mv hiuv duqv haaix nor tov haaix nor kuinx oc. Mbuo haih zorqv ziangh hoc mingh zoux ziex nyungc, mv baac mbuo gengh zorqv ziangh hoc daaih hoqc Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac gengh jaaix jiex bun mbuo haaix nyungc jiex nzengc. Nyungc-nyungc mv jiex naaic Tin-Hungh nyei waac, mbuo gengh zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac. Weic mbuo zuqc ziangh weic Ziouv nyei mienh, ziangh weic ei jienv Ziouv nyei lingc. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'faam gorngv, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo ziouc hiuv duqv mbuo za'gengh hiuv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuo ei jienv zoux oc, mbuo se haih gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Corc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv mbuo zoux ganh nyungc. Mbuo hnangv nor gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh oc. Mv deix Ging-Sou waac mbuo nzuonx mingh mbuo zuqc benx Berean jiu-baang. Mbuo zuqc nzuonx mingh mbuo kauv, mbuo yiem naaiv mbuo muangx mv zaaic, mbuo nzuonx mingh mbuo bungx muangx, mbuo zaah naaiv deix Ging-Sou mangc gaax Ging-Sou gengh haaix nor gorngv nyei fai. Weic zuqc zinh ndaangc maaih mienh sienx Tin-Hungh, ninh gorngv gan jienv gorngv liuz deix waac, sienx liuz Tin-Hungh daaih dongh wuov laanh mienh, mv bun Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc. Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh haiz nyei qiex, mv baac ninh mv haiz Tin-Hungh waac. Mienh douc Tin-Hungh waac ninh zungv mv muangx. Liuz ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh waac. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh zuqc ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Weic zuqc haaix nyungc oc, yie nyei maengc zoqc jienv njiec. Yiem naaiv mingh yie mv hiuv duqv oc, 10 hnyangx fai Tin-Hungh bun yie oc haih ziangh duqv. Yie gorngv mbuox Ziouv, ziangh duqv yietc hnoi baac, yie maaih qangx nyei, yie douc Ziouv nyei waac mengh nyei, zaqc nyei mbuox Ziouv nyei mienh. Liuz yie buangh Ziouv, mienh haih gorngv yie mv haiz zien leiz. Mienh haih gorngv yie haiz zien leiz, yie ganh ginv ei, ninh mbuo haih hnangv nor gorngv, mv baac ninh mv haih gorngv ninh mv haiz zien leiz Tin-Hungh waac dongh ei jienv Ging-Sou nyei. Naaic gengh jienv gorngv bun mbuo, setv mueiz waac yie gorngv mbuox mbuo, mbuo haih souv wuonv, sienx fim wuonv yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev. Mbuo hoqc taux oc, mbuo haih sienx wuonv, souv wuonv yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev. Mbuo nyei lingh wuonh haih wangc siangx yiem butv sin hnyouv lingh wuonh nyei baengc. Mbuo haih hnamv Ziouv yiem hnamv ganh nyei lungh ndiev. Mbuo hoqc duqv buo norm hoz dauh hnangv nor mi'aqv oc. Se gorngv mbuo sienx dingc Ziouv nyei waac Ging-Sou. Ging-Sou nyei waac naaiv nyungc sienx fim naaiv, sienx Yesu gorngv nyei waac, ei Yesu nyei waac, hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh waac. Mbuo haih hnamv Tin-Hungh weic ninh hnamv mbuo ndaangc. Naaiv hnangv nor, Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc liuz, mbuo se haih hnamv ninh. Tin-Hungh hnamv mbuo, bun Yesu daaih njoux mbuo, ninh siev ninh maengc weic mbuo. Lomaa Sou 5 zaang 8 yiemc gorngv, Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz nyei ziangh hoc ninh hnamv mbuo, ninh zungv daic weic mbuo. Dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc Yesu zungv hnamv mbuo nyei. Liuz ninh daic weic mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh hnamv mbuo mv zeiz weic mbuo zic duqv duqv, mbuo muangx longx naaiv oc. Tin-Hungh hnamv meih mbuo mv zeiz gorngv mbuo zic duqv, puix duqv, bietv duqv. Mv baac ninh ginv hnamv meih mbuo weic zuqc ninh hnamv meih mbuo yietc liuz. Hnangv mbuo baaux mv deix nzung nor, Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz nyei hnamv, maiv goiv yienc nyei hnamv, siev maengc nyei hnamv. Cuotv liuz mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv camv nyei oc, ninh mbuo mv zipv dongh zien hnamv Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc. Dongh Tin-Hungh gorngv waac, Tin-Hungh bun mbuo nyei hnamv. Mbuo mv haih hnamv mienh. Mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh, liuz mbuo hnamv mbuo ganh nza'hmien buonc. Tin-Hungh bun mbuo nyei hnamv naaic, mbuo oix zuqc bun mienh fih hnangv nyei dongh mbuo duqv zipv nyei. Mbuo oix zuqc hnamv hnangv Yesu nor hnamv, siev ganh nyei maengc nyei hnamv. Hnamv mv douh ganh duqv longx. Maaih deix mienh mbuo naaic gaax, zoux haaix nyungc meih douc Ging-Sou nyei waac meih gorngv zaqc nyei mbuox mienh? Liuz nor, gorngv zaqc mbuox mienh, mbuox ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Sortv ninh mbuo zoux zuqc, ninh mbuo gorngv Tin-Hungh waac hnangv i maengx nzuqc laic nor. Mienh zoux zuiz mienh nzuqc gaatv zuqc ninh mbuo, mv zoux zuiz mienh Tin-Hungh waac orn zuqc ninh mbuo. Zoux hnyouv hnangv nor gorngv, mv zeiz gorngv dongh mienh oix muangx nyei. Sortv mbuo naaic taux naaic weic zuqc yie hnamv mbuo. Da'yietv oc, weic zuqc yie gamh nziex Tin-Hungh. Gamh nziex Tin-Hungh, dongh maaih hnoi yie buangh Tin-Hungh, yie gorngv nyei joux-joux waac Tin-Hungh, yie zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh. Da'nyeic oc, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie nyei maengc, liuz bun yie oix mbuox taux mbuo taux ninh nyei hnamv. Yie cuotv seix yiem wuov lomc zaangc. Yiem wuov lomc zaangc liuz, yie nyei youz oc, butv baengc daaih, ninh mbuo laaic duqv mienv muoqv nor, butv baengc yiem jaang daaih oc, Meiv Guoqv deic-bung baqv yietc sim ndie zungv longx mi'aqv. Mv baac yie nyei maa mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo laaic duqv mienv muoqv, sipv gorx mienv, zeiv mbaengc cing-mborqc hlang. Liuz mv hiuv duqv hnangv nor liuz, yietc nzunc lauh deix lauh deix, ninh nyei jaang ndipc deix ndipc deix, weic zuqc ninh maaih baengc yiem ninh jaang daaih, mv hiuv duqv baqv ndie liuz, mv hiuv duqv dorh mingh baqv ndie liuz ninh daic mingh. Corc mv hiuv duqv haaix nyungc hngongx gorngv naaic mienv nanv ninh jaang ninh daic. Ziangh laangz mienh maaih ziex dauh hnangv nor. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei oc, ih jaax hnoi mbuo kauv hoqc nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei. Nyungc baav baengc zoux mbuo nyei jaang haih ndipc nyei liuz nor, mbuo zuqc baqv ndie liuz ninh longx mi'aqv. Liuz 30-40 hnyangx jiex mingh liuz, maaih dauh gux nor, ninh zoux haengh douh yiem nyei maa mbuo laangz ga'hlen. Ganh fingx mienh ninh nzuonx daaih taux buangh zuqc yie, ninh gorngv mbuox yie, yiem yie mbuo ga'hlen laangz naaic maaih ziangh laangz zaangh laangz mienh haih daic. Ninh mbuo buangh zuqc nyungc baengc, ninh mbuo laaic gorngv ninh mbuo yiem dorngc laangz mienv nanv ninh mbuo nyei jaang, nanv ninh mbuo nyei dorn nor. Mangc taux ninh mbuo maaih nyungc ga'naaiv baengc yiem ninh mbuo jaang daaih liuz, ninh mbuo mingh taux tengx baqv ndie, ziangh laangz mienh longx nzengc, ziangh laangz mienh nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Laaic duqv Tin-Hungh zorc, weic zuqc ninh mbuo gorngv kuv fienx baqv nyungc ndie bun ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh qaqv. Yie gorngv mbuox mbuo, yie mbuo zinh ndaangc zuqc mienv zeix, zuqc mienv hoic, mv baac duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv. Yie gorngv mbuox mbuo mienh oc, zinh ndaangc gaengh sienx Tin-Hungh yie maiv doic gorx jiex daic. Faix nyei cuotv seix daaih hnangv, nyei maa mbuo gorngv haeqv yie, hnamv gorx yie mv mborqv njaaux yie. Ninh gorngv nyei maa, ninh gorngv yietc norm ngaengv ninh ngaengv jiex yie, hnamv gorx yie, mv baac kungx gorngv haeqv, zoux haaix nyungc heuc duqv mingh, maiv doic oc, maiv doic oc. Hmuangx nyei dorngx gorngv haeqv gorx, gengh maiv doic gorx jiex daic. Mv baac sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh bungx nqoi deix jauv daaih bun yie hiuv duqv gorngv yiem nyei hnyouv dauh gauh henv jiex yiem naaiv baamh gen dauh mienv. Weic naaic yie hiuv duqv daaih yie oix mbuox mbuo taux ninh nyei hnamv, weic zuqc ninh nyei hnamv bun yie ndongc naaiv longx. Wuov zanc oc, yie lunx nyei ziangh hoc yie hnamv daaih gorngv, Ziouv, meih oix yie zoux haaix nyungc? Yie wuov lomc daaih taux naaiv daaih, ninh gorngv douc nyei waac. Yie gorngv mingh haaix ndau duqv nyei. Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo se daaih hnamv mienh. Weic zuqc lungh ndiev mienh ninh mbuo ngorc hnamv, mbuo hiuv duqv nyei. Deix baav i hmuangv mienh zungv ngorc hnamv, i nqox mienh zungv, i gox mienh zungv ngorc hnamv nyei. Lungh ndiev mienh naaic ninh mbuo gengh ngorc gorx hnamv, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei zien hnamv. Mbuo gengh oix zuqc mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei hnamv. Se gorngv haaix dauh gengh sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo zipv duqv Tin-Hungh nyei hnamv naaic, ninh mbuo gengh, ninh mbuo maengc gengh goiv yienc nzengc. Mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo zoux zorng-zengx hnangv nor nyei oc, mbuo hiuv duqv nyei. Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo liuz, mbuo nyei maengc gengh yienc nzengc. Yo^han Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yie nzutv zunv gorngv naaiv, yiem da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'cietv yiemc taux da'juov gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo haih hnamv mienh weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih hnamv. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Hnamv mienh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Zoux haaix nyungc yie mbuox mienh sienx Tin-Hungh mv duqv mingh ndortv deic nyuoqc. Maaih deix mienh ninh mbuo mbuox mv duqv, ninh mbuo gorngv, O, yie mbuox ninh mbuo gorngv oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mienh nzuonx seix ziangh hoc yie mbuox ninh mbuo gorngv oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, weic zuqc yie hnamv gorngv ninh mbuo mv oix bun ninh mbuo mingh ndortv deic nyuoqc. Ninh mbuox ninh mbuo hnangv nor. Ninh gorngv haaix dauh hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Hnamv mienh nyei mienh oc, wuov dauh zoux Tin-Hungh naamh nyouz. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, yaac zuqc Tin-Hungh hnangv nor zuqc dingc jienv zuiz. Hnangv nor mbuo zuqc mbuox mienh gorngv zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv, weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh nyei hnamv liuz, mbuo mv haih gorngv duqv hlo jiex nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei hnamv oc, liuz bingx jienv mbuo gem jienv. Zien Tin-Hungh nyei hnamv naaic mbuo bingx mv mbueiz oc. Mingh taux ndau mbuo zuqc mbuox mienh taux Tin-Hungh hnamv, weic zuqc mbuo duqv zipv hnamv oc ndongc naaiv longx, duqv zipv en zingh ndongc naaiv longx. Ninh gorngv, Tin-Hungh hnangv naaiv nor biux mengh ninh hnamv mbuo. Ninh paaiv ninh nyei Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo haih kaux ninh duqv, ninh Dorn duqv ziangh jienv. Tin-Hungh hnamv mbuo, bun Yesu daaih daic weic mbuo. Hnangv nor mbuo hnamv Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv naaiv zoux benx siev jauv. Hnamv nyei gorx-youz aac, 12 yiemc ninh gorngv, 11, 12 ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. Maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Ninh gorngv Tin-Hungh naaic mbuo mangc mv buatc. Tin-Hungh naaic doz mbuo mangc mv buatc oc. Mv baac mienh buatc meih. Laanh hnamv laanh nor, weic zuqc lungh ndiev mienh naaic ninh mbuo hnamv ninh mbuo ganh, hnamv ganh nyei nza'hmien buonc. Mv baac zorqv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo i hmuangv mbuo laanh hnamv laanh. Mienh gorngv, Ov, naaic sienx Tin-Hungh mienh. Mienh mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac buatc Tin-Hungh nyei juoqc setv, Tin-Hungh nyei fiem-fingx, Tin-Hungh zoux nyei yiem mbuo nyei maengc. O, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor hnamv. Hnangv nor naaic se jienv gorngv mbuo nyei jaa yaac jienv gorngv mbuo nyei hmuangv doic ni. Hnangv nor mbuo jiu-baang ni oc, mbuo nyei laangz, mbuo nyei lungh ndiev, mbuo nyei mienh naaic zoqc gorx oc. Sorng mbuo gengh hnamv doic yiem mbuo jiu-baang, hnangv Ging-Sou heuc mbuo hnangv nor hnamv nor, hnamv mienh nyei nza'hmien buonc ndaangc hnangv mbuo nyei. Mbuo gengh siev maengc nyei hnamv hnangv Tin-Hungh nor hnamv oc. Mienh mv buatc jiex Tin-Hungh nyei mienh, mv baac sorng mbuo maaih nyungc hnamv nor, mienh gorngv, O, hnamv nyei gorn, ninh mbuo maaih hnamv nyei gorn Tin-Hungh, ninh mbuo se hnangv nor hnamv. Mv zeiz nor mbuo hnamv ganh mbuo ganh nza'hmien buonc nor, mienh zoux dien doqc mbuo, mbuo yaac zoux doqc jauv nzuonx. Mienh gorngv deix mbuo, mbuo yaac gorngv mienh. Mienh zoux dien haaix nyungc mbuo yaac mun mi'aqv, mbuo yaac zoux mun mienh. Mun nyei mienh oix zoux mun nyei mienh. Mv hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ganh nyei nza'hmien buonc hnangv nor. Mv baac maaih Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc nor, mienh zoux mun mbuo. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo daux gaux weic mienh. Mienh nzorng gorx mbuo, Ging-Sou heuc mbuo hnamv mbuo nyei win-wangv. Tin-Hungh nyei waac oc, sienx Yesu mienh ei Ging-Sou naaic hnangv nor. Naaic gengh jienv gorx naaic gaax mbuo ganh, kauv ganh, yie hnamv Yesu nyei fai? Yie hnamv Tin-Hungh nyei fai? Yie hnamv Yesu hnamv nyei mienh nyei fai? Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc gorngv, Hnangv naaic mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh gorngv oc, se gorngv mbuo mv hnamv doic nor, mbuo mv zeiz Tin-Hungh nyei mienh, mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh. Haaix gorngv mbuox mbuo nor, Mbuo nyei i hmuangv oc, se gorngv mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo nor, yie hnamv zaqc nyei, yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo dorng jaa, naaiv baamh gen naaiv mbuo maaih yietc nzunc. Yiem naaiv baamh gen hnangv. Tin-dorngh naaic mv maaih dorng jaa oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih auv maaih nqox naaic, mbuo mv hiuv duqv jaaix nor, yie mv hiuv duqv oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo auv mbuo nqox jaaix naaic, nyungc-nyungc mbuo oix zoux nyei bun cing gorngv mbuo auv mbuo nqox jaaix nyei. Mbuo zuqc hnangv nor hnamv taux naaic aqv. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, ih hnoi yie hnangv naaiv zoux haaix nyungc bun cing gorngv nyei auv naaic jaaix bun yie, weic zuqc yiem naaiv baamh gen yie mbuo dorng jaa, yiem wuov tin-dorngh mv maaih dorng jaa. Mv dungx zuov taux zaih mingh meih se zieqv duqv naaic, maaih zuqc ziangh jienv meih zieqv duqv naaic. Yie gorngv mbuox dieh norm guoqv mienh oc, yie mv hnamv zaaic mbuo haih guangc jienv mbuo nyei auv mingh ganh norm guoqv, guangc jienv mbuo nyei auv mingh ganh norm saengv zoux gong. Yie hnamv zaaic naaic oc. Nyei auv naaic cuotv liuz leih, Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz mbuo juangc jienv zei mv daux gaux naaic heuc mv duqv leih mbuo nyei auv. Maaih deix mienh gorngv, Ov, meih naaic leih mv duqv meih auv. Mv zeiz gorngv leih duqv, hnamv maah, weic zuqc nyei ziangh hoc nangv jienv njiec. Yie mv maaih ziangh hoc ndaauv aqv oc. Hnangv nor nzunc baav nyei auv mingh poux, yie zungv oix mingh poux yangh jauv oc, mv baac yie niouv jienv cie caux jienv ninh mbuo mingh taux zueiz jienv cie gu'nyuoz zuov. Corc mbuo buatc yie zueiz cie nor eix leiz naaic hnangv nor. Zoqc zoqc yie caux jienv nyei auv mingh dangh, bun ninh hiuv duqv gorngv naaic ninh nyei, ninh oix mingh nyei naaic jienv nyei bun yie nyei. Mv gunv gorngv yie mv oix mingh maaiz haaix nyungc mv baac mbuo zuqc longc mbuo nyei ziangh hoc hnangv nor zoux sic jienv nyei. Mbuo hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv mienh, mienh naaic, fatv jiex mbuo nyei mienh naaic, mbuo auv mbuo nqox oc, maaih nyei wuov deix. Mv maaih wuov deix mbuo nyei hmuangv doic, liuz se daaih jiu-baang doic, liuz se daaih ga'nyiec nyei mienh. Mv dungx zoux dorngc oc. Maaih deix hnamv gorngv ga'nyiec mienh, mv hnamv jiu-baang doic. Maaih deix hnamv gorngv jiu-baang doic, mv hnamv ganh hmuangv doic. Mbaih mv zuqc oc. Hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv, mbuo nyei hmuangv doic zoux da'nyeic, jiu-baang doic, ga'nyiec mienh. Zorngv mbuo zoux duqv longx gorngv bun ga'nyiec mienh, mv baac mv zoux longx mbuo ganh hmuangv doic yaac mv maaih jaax-zinh. Weic naaiv jienv gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, Tin-Hungh naaic ninh njaaux naaic maaih yietv maaih nyeic nyei. Mienh nyei auv, mienh nyei nqox mbuo mbuoqc gorx. Mienh nyei nqox gorngv mbuo muangx gorx, mv baac meih ganh nqox gorngv meih mv muangx oc. Mv mbuoqc ganh nyei nqox. Ging-Sou mv zeiz gorngv heuc mienh meih mbuoqc mienh nyei nqox, Ging-Sou gorngv heuc mbuoqc ganh nyei nqox. Mienh ga'nyiec mienh nor meih hnamv gorx oc. Haaix dauh gorngv meih hnamv gorx, hnamv gorx, mv baac meih ganh nyei auv meih mv hnamv oc. Meih mv ei Tin-Hungh nyei waac njaaux. Tin-Hungh nyei waac naaic njaaux mbuo gan longx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaiv nor, mbuo fungc mv oix ei Tin-Hungh. Mienh zieqv duqv mbuo benx Tin-Hungh nyei sai-gorx weic mbuo hiuv, mv zeiz gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Mienh mv zeiz zieqv duqv gorngv, Ov, meih hiuv duqv Yesu nyei, meih gorngv meih sienx Yesu nyei, meih gorngv meih sienx daaih lauh aqv. Naaic mv zeiz mbiuv gorngv Yesu sai-gorx. Yesu sai-gorx naaic weic zuqc meih maaih laanh hnamv laanh, jiez gorn yiem ganh nyei biauv. Liuz mingh taux ga'nyiec mienh, mingh taux, mbuo buatc taux yie hiuv gorngv mbuo hnamv duqv njutc lorqc yiem naaiv baamh gen naaiv. Mv baac mbuo gengh zuqc maaih hnamv nyei. Mbuo haih hnamv Tin-Hungh yiem hnamv ganh nyei lungh ndiev nyei fai? Ih zanc naaiv mbuo mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mv hnamv mienh nyei mienh oc, ei Tin-Hungh nyei hnamv nor, mbuo hnamv ganh. Yie mv zuqc gorngv taux mbuo longc jaa-sic nor, maaih deix mienh hnamv gorn ninh mbuo ganh, yietc hnoi aamx ziex cin kuaaiv fangx an jienv bun mienh mangc taux ninh mbuo ganh, ceng ninh mbuo ganh oc. Maaih deix hnamv gorn ninh mbuo ganh oc, haaix nyungc zoux ninh mbuo ganh. Mbuo longc coc daaih zorng mbuo ganh, longc coc daaih ceix mbuo ganh, longc coc daaih bun mbuo ganh, haaix nyungc mbuo ganh, mbuo ganh, mbuo ganh, mbuo ganh. Yie, yie, yie. A'ndorm mbuo daaih buoqc zaangc oc, mbuo haaix dauh longc coc daux gaux, doqc Ging-Sou, fai mbuo longc coc camv gorx zorng mbuo ganh, lorz deix lui, lorz deix lui zuqv fai mbuo gorngv, Ov, ih ndorm yie cingx daaih yie caux Ziouv gorngv waac daux gaux, bieqc mingh nzaaux sin ceng Tin-Hungh, longc coc hnangv nor zoux fai mbuo mbenc mbuo nyei gu'nyuoz fai mbuo mbenc mbuo ga'nyiec. Hnamv Tin-Hungh mienh naaic, mbenc gu'nyuoz oc. Jienv nyei hnangv nor, weic mbuo maaih Yesu zoux Ziouv, weic mbuo zipv yaac zieqv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Mbuo dau Tin-Hungh nyei hnamv naaic, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hnamv mienh. Liuz mbuo hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Sorng mbuo haiz hnangv nor mbaih nor, hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv, hnamv mienh, fatv jiex mienh, liuz hnamv mbuo ganh oc. Naaic gengh longx nyei. Mbuo naaic Tin-Hungh zeix daaih maaih Tin-Hungh fangx zeiv, mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc, mbuo goux jienv mbuo ganh oc. Mv zeiz nor mbuo buatc maaih mienh ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo ganh nyei jaax-zinh jaaix, ninh mbuo sin jaaix, liuz ninh mbuo dorh ninh mbuo sin mingh zoux ziex nyungc. Yiem naaiv seix zaangc nor, mbuo buatc taux Ging-Sou nyei waac gengh longx gorx bun mbuo. Yiem naaiv hnamv ganh nyei lungh ndiev, mbuo yaac haih hnamv Tin-Hungh nyei. Mangc gaax mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo hnamv Tin-Hungh fai mbuo hnamv ganh? Yie zoux nyei sic naaic weic Tin-Hungh fai weic yie ganh? Yie gorngv mbuo nyei maengc yie mv hiuv duqv ziangh duqv haaix ndaauv. Yie mbuo nyei hmuangv doic naaic haaix dauh baac oc, nyei gux taaix maaih liepc zeiv nyei baengc. Nyei gux maaih liepc zeiv nyei baengc. Nyei maa maaih liepc zeiv nyei baengc. Yietc kangv njiec yietc kangv oc, yie mbuo mouz laanh mienh nziaamv-fei naaic hnangv nor. Nor mbuo mouz laanh mienh mbuo hiuv duqv gorngv maaih norm ziangh hoc Ging-Sou ninh gorngv dingc ziangx mbuo zuqc daic. Haaix zanc yie maaih qangx yiem naaiv oc, yie mbuox mbuo taux Tin-Hungh nyei hnamv, weic zuqc yie zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv naaic haih fongv mbuo mingh nitv fatv ninh, fai Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo naaic haih fongv bun mbuo leih go ninh. Hnamv mienh haiz taux Yesu gorngv mbuox wuov dauh butv-zoih mienh, heuc ninh daaih sienx Tin-Hungh oc. Ninh haih sienx Tin-Hungh fai ninh haih leih go Tin-Hungh? Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei aqv. Mbuo haiz taux Tin-Hungh hnamv naaic mbuo haiz haaix nor? Mbuo ngorc nyei lungh ndiev, ngorc hnamv nyei lungh ndiev. Nduqc nyungc sienx Yesu hnangv oc, gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo nyungc-nyungc naaic, ninh mbuo zaangc nyei mv maaih nyungc gorngv haaix nyungc ninh mbuo zaangc nyei zienh hnamv ninh mbuo. Mbuo duqv Tin-Hungh nyei hnamv daaih, mbuo yaac haih hnamv mbuo ganh nyei auv mbuo nyei nqox. Kungx nduqc nyungc sienx Yesu mienh gengh hiuv duqv zien nyei hnamv, haih hnamv auv hnamv nqox. Mv zeiz nor mbuo buatc taux maaih sic daaih nor mbuo buatc ninh mbuo hnamv yienc jienv mingh. Nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yiem hnamv ganh nyei lungh ndiev, Zaangc Diex, yie mbuo baamh mienh, yie mbuo mv faix fim, mv bun Singx Lingh gunv jienv, yie mbuo hnamv ganh nyei nza'hmien buonc, hnamv ganh duqv longx, hnamv mangc gaax haaix nyungc dongh yie mbuo nyei nza'hmien buonc dongh yie naaiv yie wuov. Mv baac sienx Ziouv nyei mienh, Ziouv gorngv heuc mbuo zuqc daic, siev ganh nyei maengc, ndaam jienv ganh ziepc nzaangc jaax, daic yiem ganh oix nyei yie nyei. Mv baac yie naaiv mingh wuov douc mv zeiz yie ziangh, mv baac Ziouv ziangh tong taux yie. Yie zuqc zieqv duqv gorngv, Ziouv aah, yie yiem naaiv tov paaiv yie mingh. Yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo zueiz jienv naaiv mienh, Zaangc Diex. Jiex daaih yie mbuo yie camv haic. Mv baac yie naaiv mingh wuov douc tov Ziouv bun ninh mbuo haih mangc dingc Yesu Giduc, bun ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei hnamv, haih hnamv Ziouv zoux da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc, longc nzengc nyungc-nyungc dongh ninh mbuo maaih nyei. Mv gunv gorngv ninh mbuo nyei qaqv, ninh mbuo cong-mengh, ninh mbuo za'eix, ninh mbuo nyei hnyouv, nyungc-nyungc dongh ninh mbuo ziangh sin ziangh dauh mienh hnamv Ziouv nduqc dauh hnangv. Mv daan hnangv, dongh maaih zengc yiem ga'hlen nyei mienh, mv gunv ninh mbuo hmuangv doic, auv-jueiv fai nqox fai, bun ninh mbuo gengh hoqc hnamv taux ninh mbuo jienv haic, jaaix haic hnangv ninh mbuo hnamv ninh mbuo ganh nor. Yaac bun ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo nyei jaax-zinh gengh jaaix haic yiem Ziouv, Zaangc Diex. Mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv mienh gengh jaaix haic bun Ziouv, weic zuqc Ziouv zeix ninh mbuo daaih maaih Ziouv nyei fangx zeiv, Ziouv cingx daaih njoux ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv bun ih ndorm ninh mbuo nzuonx daaih zueiz jienv naaiv, mv zeiz ca'bouc, bun ninh mbuo haiz taux norm hoc-dauh. Zeiz nyei, yie mbuo mangc i bung i maengx, mangc gormx lungh ndiev, baamh mienh gengh hnamv ganh. Mv baac yie mbuo sienx Ziouv mienh, bun yie mbuo zoux dang zoux nzauv, bun yie mbuo hnamv Ziouv, bun yie mbuo hnamv Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo hnamv mv daan gorngv yiem fatv nyei mienh hnangv, mv baac hnamv yiem ga'nyiec dongh mv gaengh sienx nyei mienh. Yie mbuo hnamv gorn ninh mbuo mingh mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, Zaangc Diex, weic bun ninh mbuo oix caux yie mbuo juangc jienv mingh tin-dorngh. Zorqv ninh mbuo maaih hnoi ninh mbuo duqv sienx daaih, ninh mbuo hiuv duqv naaic. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, aamen. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh hnamv yietc liuz. Ziouv zanc-zanc ziepc zuoqv hnamv mbuo. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv, dongh mbuo baamz zuiz nyei ziangh hoc. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Yesu hnamv mbuo domh zuiz-mienh, laengz siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se zien hnamv, se siev nyei hnamv. Yietc liuz nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv zoux hnyouv ndaauv, hnamv zoux hnyouv longx. Hnamv maaih mueic jieqv, hnamv maaih ceng-hlo. Hnamv maaih zoux maux, hnamv maaih sienx fim. Hnamv zuqc ziec leiz maaih qiex jiez siev. Hnamv sin nqoi zuiz, hnamv zipv duqv kouv maiv noic maiv qaqv. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo laanh hnamv laanh. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz maaih nzengc. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv duqv mienh mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, ziouc maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Naaiv se kuv fienx, naaiv se zien hnamv. Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei dorngx. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Yesu. Daaih zipv zien hnamv, maaih yienc nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv meih yietc liuz nyei hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.